Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv los mus rau kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog txhua leej txhua tus dua thiab. Es zoo siab nyob rau lub sij hawm no peb sawv daws kuj maj npaj txeeb tau lub sij hawm no rov qab los mus sib ntsib dua. Es kuv vam thiab cia siab tias cov niam cov txiv cov mloog txhua leej txhua tus nej sawv daws puav leej tseem ntsib thiab tau txais txoj kev noj qab nyob zoo na. Es peb los mus sib ntsib nyob rau hnub no, kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg dab txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yuav muab coj tuaj mus piav rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tau mloog laug lub caij nyoog mus ib nyuag pliag tom ntej no ntxiv. Mas nyob li zaj no raws li cov laus lawv piav mas yeej yog hais tias tshwm sim tau muaj tseeb kawg nkaus li nyob rau yav ntuj qub qab thaum ntawd. Es txawm yuav zoo li cas los kuv thov yaum coj caw tag nrho nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws nrog kuv sib cog mloog nyob li zaj no mus ib nyuag pliag tom ntej no ntxiv, seb kuv ho yuav muab piav tham mus tau zoo li cas na. Raws li cov laus thaum ub lawv piav hais tias puag thaum ub twb ntev ntev dhau los lawm, ces txawm nyob rau hauv ib lub me nyuam zos me me nyob rau yav ntuj qub qab thaum ntawd mas peb tej niam tej txiv los yog cov laus lawv txawm los nyob ua zej ua zos tsawg twj twj cuab na, ib lub zos twg mas lawv los nyob coob kawg mas tsuas los li ntawm 10 tawm mus rau 28 neeg no nyob ua ke xwb, ces yeej nyob ntsaws ntsaws puag tim tej ces kaum dej kaum hav xwb, xyaw hav zoov hav tsuag yeej tsis tau luag kiag li. Ces nyob rau lub zos no txawm muaj ob niam txiv txom txom nyem tag kev, nkawd los raws cov kwv tij neej tsa xwb, tab sis thaum tej dab laug lawv khiav mus nyob txawv zej txawv zos tag, ho tej niam tais yawm txiv los tuag tag lawm. Ces ub, thaum no los yuav rov qab mus raws kwv raws tij los deb deb lauj, ces tsis paub hais tias tam sim no xyov lawv nyob rau tej qub zej qub zog los tsis nyob lawm. Ces nkawd ob niam txiv no thiaj li lam nrog lawv nyob hauv lawv lub zej lub zos hauv, nkawd yeej tsis muaj ib tug kwv ib tug tij li, ho tej neej tej tsa los tej dab laug tej los khiav tag lauj, ho tej niam tais yawm txiv los tuag tag lawm, ces nkawd tsuas yog nrog Hmoob nyob lawm xwb, tshuav tus nyuag puam dab laug los yog dab laug kwv tij xwb ces nkawd txom txom nyem ces lawv lub zej lub zos ntawd cov neeg ntawd txawm saib tsis tshua tau nkawd ob niam txiv no. Ces tsis hais tus laus tus me nyuam yaus li ntag, tus me nyuam yaus uas tsis tau txawj ua phem rau los xyov ua cas thaum ntawd peb cov Hmoob es yuav muaj phem ua luaj li thiab. Cov laus yeej txwv tej me tub me nyuam kom mus ua phem rau nkawd ob niam txiv ntawd li ntag no. Ces ub, thaum ntawd los nkawd ob niam txiv no lub tsev ces nyob kiag rau nram qab ke tsis deb thaj tsam li plaub tsib daj nram xwb, ces nyob kiag rau pem qaum kev ces yog lawv ib co nyuag tsev ntau ntau nrog rau ib co vaj tsawb lawm. Ces txoj kev uas mus kiag rau ntawm uas ob niam txiv nkawd qaum tsev mus rau puag sab nraum roob ntxeev plho rau sab nraud ces yog cov neeg nruab zej nruab zog ntawd txoj kev mus liaj mus teb no na. Ces lawv niaj tag kis tuaj ces tej neeg laus ces yeej khaws tej tog taws ho, tej me nyuam yaus ces yeej khaws tej nyuag pob zeb mas loj nkaus nrig no mas tuaj mus txog ntua ntawm qaum tsev ntawd ces txawb pig pig poog poog rau saum ob niam txiv txom txom nyem ntawd lub tsev li ntag no lauj. Ces tej lub pob zeb me mas kuj tsis luaj twg tab sis cov pob zeb loj ces yeej ua nws nqeeb mas dhau dhuv, pob zeb mas nrov poog rau hauv plawv tag li ntag. Ces ub, cov neeg nruab zej nruab zog ntxub ntxub lauj, ces lawv twb ua npaum li ntawd los ob niam txiv no txom txom nyem thiab tsis muaj ib tug txheeb ze, tsis muaj ib tug kwv tug tij nyob rau qhov twg, yuav mus raws tej kwv tej tij los tsis paub hais tias xyov lawv dua twg tag lawm. Ntsia tog twg los zoov nuj xiab ntsuab xiab xwb ces nkawd tsis pom qab mus qhov twg lauj, ces nkawd cia li lam ua tiag ua tiag nyob tid lawv cov Hmoob ntawd txoj kev tsim txom li. Ces cov Hmoob ntawd mas lawv yeej ua phem kawg nkaus rau nkawd ob niam txiv no kom nkawd nyob tsis taus li ntag, tab sis nkawd ob niam txiv no los ua siab ntev ntev ces cia li lam nyob tid lawv txoj kev tsim txom ntawd li ces yeej tsis yeem khiav tawm hauv lub zej lub zos no li lauj. Ces cov neeg pheej ua phem tas zaj tas zog rau los yeej tsis tawm li ces muaj ib hnub ces txawm muaj ob tug niam txiv nyob rau puag pem lawv qaum zos, ob tug niam txiv ntawd mas nkawd yeej tsis muaj ib tug me nyuam li na. Ob niam txiv quav quav yeeb tub tub sab tag kev ces hnub ntawd ces ub, ob niam txiv no txawm mus nyiag tau lawv cov neeg nruab zej nruab zog hauv ob peb tug qaib no na. Ces txawm muab coj los mus tua noj ces txawm muab cov niag plaub dob nqa, nyiag nqa tuaj mus hliv rau nram nkawd ob niam txiv txom txom nyem ntawd qab tsis taug tsis deb rau nrad ntag. Ces Ces ub, thaum uas tsis pom lawv cov qaib ces lawv txawm nrhiav thiab taug tuaj mus ntag lauj, sib nug sib nug tuaj mus ces txawm sib nug tuaj txog rau nkawd ob niam txiv quav quav yeeb ntawd, vim lawv ntshai tias tsam ob niam txiv quav quav yeeb ntawd tsis muaj noj muaj haus ces lam mus nyiag lawv tej qaib tej os no na. Ces lawv txawm tuaj nug txog ces nkawd ob niam txiv quav quav yeeb ntawd txawm hais tias, Ub, wb mas tsis pom nej tej qaib tej os tuaj txog ntawm no thiab na. Nej tsis ntseeg no los nej sim ho mus nrhiav ntawm tej qab vag sib taug seb mas. No ces lawv yeej mus nrhiav tag nrho ib ncig tsis deb tsis ze ntawm ob niam txiv quav yeeb ntawd tsev los yeej tsis pom ib tug plaub qaib thiab tsis pom ib qho dab tsi txawv txav qhov twg li thiab. Ces nkawd ob niam txiv quav quav yeeb ntawd thiaj li tias, Ub, tsis nco qab lawm, nej tsis lam mus nug nram uas ob niag niam txiv pluag pluag txom txom nyem nrad mas. Ib tsam ob niag niam txiv nrad tsis muaj noj muaj haus txom txom nyem khaub khaub hlab ces nej tej qaib tej os mus ntsov ntsov qhov rooj ces cia li muab ntes coj mus tua noj lawm ne. Sim mus nrhiav lawm nrad seb. Ces lawv txawm rig sw ncaj qha tuaj mus txog ntua rau nram nkawd ob niam txiv txom txom nyem no ces thaum ntawd ces nkawd tab tom yuav npaj mus teb. Ces lawv txawm tuaj nug hais tias, Ub, neb tab tom yuav mus dab tsi? Ces nkawd txawm hais tias, Wb yuav npaj mus teb xwb es muaj dab tsi? Ces lawv txawm hais tias, Ub, peb tej qaib tej os ploj tag lawm na, puas yog hais tias neb muab ntes coj mus tua noj lawm? Ces lawv txawm hais tawv qhawv li ntawd rau nkawd ob niam txiv ntawd ces nkawd tias, Ub, wb tsis paub thiab na, wb nyob rau puag nram no los yeej tsis pom nej tej qaib tej os yuav ncig tuaj txog nram no li thiab es wb tsis paub. Ces lawv paub tsis paub pom tsis pom los lawv tsuas liam ntsees lawm xwb ntag hais tias, Neb ob tug niam txiv ntawm neb, neb tsis txhob dag na. Yog hais tias neb tseem dag peb nrhiav tau thiab mas neb mas yeej kawg tuag li xwb yeej tsis dim li ntag lauj. Ces ub, nkawd nyuaj siab lauj, tsis pom qab ua li cas, nkawd tsuas hais tias, Wb yeej tsis tau muab tiag tiag li, yog hais tias nej nrhiav tau es yog wb no los nej hais li cas los wb mam li ua li nej hais. Ces nkawd tsuas hais li no xwb ces lawv txawm txhij neeg nrhiav ris rws ntag lauj, mus qhib tej lauj kaub tais diav hauv vaj hauv tsev nrov ntsuag qees yeej tsis quav ntsej leej twg li ntag. Ces txawm muaj ob tug hluas zog, ib tug kab hais tias yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li 13 xyoos, ho ib tug muaj hnub nyoog thaj tsam li 17 18 xyoo ntawd. Ces nkawd txawm nrhiav nrhiav mus txog nram ib tsob qab xyoob nram nkawd qab tsib taug no ua cas ub, cov plaub qaib mas ntws lug nyob rau nrad tiag lauj, nyuam qhuav tshiab tshiab kiag li nag hmo xwb. Ces ob tug hluas ntawd thiaj li hu hais tias, Ub, nyob nram no. Ces lawv txawm dhia rig rws mus txog ntua sab zog ub, ua cas yog cov plaub qaib tiag. Thaj tsam li yog peb plaub tug qaib muab dob ua ke coj tuaj hliv rau ntawd ces tam sim no ces ub, cov neeg nruab zej nruab zog ntawd chim cees heev lauj, ces lawv yeej tsis nug qab nug hauv nug paus nug ntsis kom meej kom tseeb li. Ces lawv cia li muab kiag ob niam txiv txom txom nyem no muab tus leej niam ntes khi kiag tuav kiag rau ntawm ib tug ncej, ho muab tus leej txiv coj mus pav kiag rau ntawm ib tug ncej tag uas nyob rau ntawm qab khav ntawd. Ces lawv cia li muab nplawm lauj, tsawv nkaus ncaj dab tsi mas xuas dab tsi li ntag. Ces tsuas hais tas zog hais tias, Ntawm no ne, neb hais tias neb tsis tau no ua li cas cov plaub qaib ho ntws lug ntawm neb qab khav qab tsib taug no mas? Neb ob tug neeg no mas tsis zoo na, tub sab txom nyem txaus lawm ua cas tseem los tub sab thiab. Ces ob niam txiv ntawd ces quaj quaj thov lauj, muab tus leej txiv ntawd mas ntaus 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 mas sab tsis sab li. Ob tug hluas ces tsawv nkaus cov tog taws ntawm qab tsib taug looj nkaus ib yam npab no ces ntaus ua lwj ua liam yeej tsis paub hais tias xyov mob los tsis mob, yeej tsis ntshai ib tsam tuag li ntag no lauj. Ces muab tus leej txiv ntaus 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 tus leej txiv ces twb hais tsis tau lus lawm ces thaum ntawd ces mam li ntshai hais tias ub, ib tsam muab ntaus tuag ces ho txhaum thiab. Ces lawv mam li mus raws tau ib tug txiv xeev laus, thaum ntawd mas tus txiv xeev laus no mas yog ib yam li niaj hnub tam sim no uas cov nais npab na. Ces thiaj li mus hais tuaj txog, lawv mam li sib tham ces ob niam txiv no nkawd yeej hais tias nkawd yeej yog neeg dawb neeg huv tiag tiag, yeej tsis tau lam mus nyiag luag tej qaib tej os coj los tua noj li ntawd. Ces lawv hais tsis mus tsis los lauj, tsis muaj pov thawj txaus thiab, tsuas yog pom cov plaub qaib ntawd xwb, ho mus tshawb tej lauj kaub tais diav tej los yeej tsis muaj dab tsi ua noj, ces tib co lauj kaub tais diav nphob nphob tag kev xwb ces thaum no los kuj muab tsis tau pov thawj tim khawv qhov twg ces tsis pom qab hais li cas ces tus tswv zos ntawd thiaj tias ua no na, zaum no yog zaum thib ib xwb, mas txawm hais tias neb nyiag thiab tsis nyiag los kav liam, tab sis yog hais tias tseem muaj lwm zaus ntxiv thiab mas peb yuav tsis tso neb ob niam txiv no dim kiag li na. Ces lawv tsuas sib tham me ntsis li ntawd xwb ces lawv txawm rov qab mus tsev tag lawm. Thaum ntawd mas tus leej txiv mas yeej sab kawg nkaus li, Ho tus niam los lawv yeej xuas cov niag hlua nyuj nplawm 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 mas tej nruab qaum tej mas siav tag li. Ces nkawd txawm los mus zaum ua ke sib qawg quaj, tus leej niam txawm muab tus leej txiv hle tsho tag saib mas, o, raug sab kawg nkaus li, ntshav ces txia ntsuj ntsuav lawm xwb, quaj quaj tas zog tsis pom qab ua li cas. Ces dhau los mus tau ib ob lub hlis tom qab ntawd ntxiv xwb ces, u, lawv saib saib ua cas ob niag niam txiv no yeej tsis yeem yeej tsis khiav li thiab. Ces ob tug niam txiv quav quav yeeb ntawd txawm nrhiav lub tswv yim tshiab ntag no, ces txawm mus nyiag cov uas neeg nruab zej nruab zog ntawd tej tsiaj tej txhu xwb. Mas tus txiv xeev laus ntawd tsis chim pes tsawg ces npam no mus nyiag kiag tus txiv xeev laus ntawd cov ntag, coj mus tua noj es coj mus pov kiag li qub thiab ntag, seb tus txiv xeev laus ntawd yuav hais li cas no ntag na. Ces ob niam txiv no los twb quav quav yeeb lawm, twb tsis muaj ib tug me nyuam li los tseem siab phem phem tag kev li. Ces nyob kiag rau hmo ntawd, tas lub sij hawm lawv noj hmo tag nrho lawv pw ntsiag zog xwb ces ob niam txiv no txawm maj mam mus nyiag txiv xeev laus ib tug lau qaib cooj no na. Ces nyiag nqa coj los txog ntua tsev ces muab tua tsuag tsuag ces yeej tsis pub ib tee ntshav nrog rau hauv tsev li, thiab yeej tsis pub ib tug plaub hle rau hauv tsev li ntag lauj. Ces txawm muab tseev tsuag tsuag dob tsuag tsuag ces muab vom kheej rau nkawd noj. Tib tug qaib mas loj tsis loj tab sis muab noj tib pluag xwb tej pob txha tej ces yeej khawb qhov faus tib si. Ces yeej ua cuag nkaus li nkawd mas yeej tsis tau tua ib tug qaib noj hauv tsev li ntag lauj. Ces txawm ncaj qha muab cov niag plaub ntawd coj mus hliv kiag rau nram qhov chaw qub tab sis hliv rau ib nyuag nram ntej zog lawm. Ces ua tag kis sawv ntxov ces tus niam xeev laus los mus txheeb nws cov qaib ces ua cas tsis pom tus lau qaib ntawd lawm thiab nyob rau tag kis sawv ntxov ntawd los ua cas tsis hnov tus lau qaib cooj ntawd qua li. Ces tsis pom lawm ces txawm nrhiav ris rws ntag lauj, txawm rov qab nrhiav ris rws tuaj mus txog rau ntawm ob niam txiv quav quav yeeb ntawd. Ob niam txiv quav yeeb ntawd mas yav nram ntej mas yeej tub tub sab thiab no. Ces lawv pheej tsis tshua ntseeg ces lawv txawm niaj zaus tuaj mus nug ob niam txiv quav yeeb no ua ntej. Ces lawv tuaj mus nug los ob niam txiv quav yeeb no tsuas tias, Ab, wb ces wb yeej tsis pom li lawm. Nej tsis lam mus nrhiav lam mus nug nram ob niag niam txiv o npam ib nyiag cov kwv tij hauv zos no cov niag qaib na, tej zaum ntshe yog ob niag niam txiv ntawd rov qab nyiag dua lawm xwb os. Ces lawv txawm tias, Ub, yog tiag yom, tshuav ob niam txiv nrad kawg. Ces lawv txawm rov qab ncaj qha tuaj mus txog ces lawv tuaj mus nrhiav ris rws dua ces ub, txawm rov qab tuaj mus pom cov plaub qaib tiag lauj. Ces thaum ntawd ces lawv khaws nkaus cov plaub qaib ntawd los txog ces lawv yeej muab ob niam txiv no ntes kiag khi dua ces muab cov plaub qaib ntawd ntsaws tas zaj tas zog rau hauv qhov ncauj xwb. Nyob rau lub caij thaum ntawd mas cov Hmoob no yeej muaj ib co phem kawg nkaus li no. Ces muab ntsaws tas zaj tas zog rau hauv qhov ncauj hais tias, Koj hu dab tag npaum li koj, koj puas xeeb nyiag ua cas koj tsis noj kom tag koj tseem tseg cov plaub no thiab? Ces muab cov plaub ntawd ntsaws tas zaj tas zog rau hauv ob niam txiv ntawd qhov ncauj mas ua rau nkawd mas yeej quaj kawg nkaus li tab sis yeej tsis muaj leej twg yuav pab tau li. Ces thaum no ces ub, ho yog nyiag txiv xeev laus li lawm thiab lauj. Ces txiv xeev laus yeej chim kawg nkaus ces yeej zam tsis dhau, yeej tsis pom qab ua li cas ces lawv muab khi ntaus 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 txaus ces lawv txawm muab lub tsev ntawd hlawv no lauj. Ces ob niam txiv ntawd thov thov ces thiaj hais tias, Ub, thov nej txhob hlawv lub vaj lub tsev, es li cas los nej tsis pub wb nyob rau hauv nej lub zej lub zos no lawm ces wb mam li khiav tawm. Ces tag nrho cov neeg nruab zej nruab zog hauv lawv lub zos hauv thiaj li tias, Ua li na, neb kav tsij sau neb cov nra no tawm sai sai hauv peb lub zos no khiav tawm sai li sai nyob rau tag kis xwb na. Yog tsis li ntawd ces neb tseem pw hauv tsev peb tuaj hlawv tsev kom neb kub hnyiab ua hluav tag nrho ntag lauj. Ces lawv cem cem tag kev lauj, ces ob niam txiv no thiaj tias ua li ntawd ces lawv txawm rov qab mus tsev tag ces nkawd ob niam txiv ntawd lawv muab ntaus ntaus sab sab twb yuav tuag los txeem los mus tu tej lauj kaub tais diav, nkawd txom txom nyem thiab ces yeej tsis muaj lauj kaub tais diav tsis muaj khoom dab tsi ntau na. Tsuas yog ev ob peb daim nyuag khaub pam thiab nqa tej nyuag twb tais diav dog dig tej xwb ces nkawd cia li muab qhov rooj kaw cia ces nkawd txawm taug kev ntawm lawv zos ntawd tuaj mus rau puag tom ib koog nyuag hav zoov ces yeej deb tsawv lawm na. Mus ntawm lawv lub zos no mus rau puag tod mas yeej mus ib tav su kev ntag. Ces thaum ntej mas muaj ob niam txiv laus laus mus ua ib lub xa nas nyob rau tod ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas ces nkawd tej qaib tej os pheej plaub plaub tag kev tej zaum ntshe yog muaj tsov los yog plis hlwb tej pheej los tom tom ces nyob tsis tau ces nkawd thab niam mus tso qaib tso npua lawm. Ces tshuav lub me nyuam tsev pheeb suab yeej khaub khaub hlab lawm ntag, tab sis ntsia tej ncej tej los kuj tseem zoo thiab. Ces nkawd ob niam txiv ntawd thiaj li mus txog rau tod ces saib saib ces ub tsis pom qab mus qhov twg lawm, ho lub xa nas no los tsis muaj neeg tuaj nyob lawm ces nkawd txawm mus tso khoom rau ntawd ces nkawd txawm mus hlais nqeeb thiab txiav cov nplooj kuj yem coj los mus vov dog dig kom txhob txaus nag ces nkawd cia li lam nyob ntawm lub qub tsev teb xa nas ntawd no na. Ces tag kis sawv ntxov ntxov xwb ces twb tsis tau pom kev huv pes tsawg ces lawv twb ncaj qha tuaj mus muab ob niam txiv lub tsev no mas hlawv mas nplaim nqa hlo yeej tsis paub hais tias xyov puas muaj neeg nyob hauv los tsis nyob li lawm. Ces lawv muab hlawv ces kub hnyiab tib chim zoj ces lub tsev ntawd yeej kub hnyiab ua hluav dub nciab ces lawv mas tseem hnyos tas zaj tas zog li. Yog khiav lawm los kuj zoo, yog tsis khiav ces neb ces cia li tuag hauv neb mus li ntag. Ob niag ntsej muag tub sab ntsej muag pluag. Ces tom qab thaum uas nkawd ob niam txiv no tuaj mus nyob rau ntawm lub qub tsev teb xa nas ntawd, kuj tsis muaj leej twg tsim txom nkawd lawm ces kuj ua rau nkawd tau zoo nyob ib nyuag ntu. Ces los mus tau tsis ntev tom qab ntawd tus leej niam txawm los mus xeeb muaj ib plab me nyuam, los mus nyob nyob tau cuaj lub hlis ces ub txog caij uas tus leej niam los mus so tus me nyuam los mus yug tus me nyuam ntawd ces txawm los mus yug tau ib tug ntxhais pham pham ntxim ntxim hlub tag kev. Ces ub txoj hmoo tsis muaj thiab lauj, lub ntuj los tsis pab thiab ces thaum yug tau tus ntxhais no los mus puv peb tag kis xwb ces tus leej niam txawm mob mob ces tus leej niam txawm tau tag sim neej lawm no na. Ces thaum tus leej niam tuag ces tus leej txiv tshuav tus me nyuam me me mas mos liab tsis pom qab ua li cas lauj, mas thaum ntawd tus leej txiv yeej nyuaj siab thiab quaj kawg nkaus li. Ces tus leej txiv thiaj li ua tiag mus khawb tau ib lub qhov ntxa rau ntawm qab tsib taug thaj tsam li ib ob dag ntawm qab tsib taug ntawd xwb. Ces txawm muab tus leej niam nqa coj mus faus ua ib lub ntxa liab ploog rau ntawm qab tsib taug ntawd. Ces txhua txhua tag kis ces tus me nyuam quaj quaj lauj, tshaib tshaib plab tsis muaj mis noj ces yeej tsis pom qab ua li cas li. Me nyuam tseem me me thiab ces ub mis los tsis muaj ho mov los yeej tsis muaj li lauj. Ces tus me nyuam yeej tib tug tsis tau mis noj ces yuag yuag tag kev quaj twb quaj tsis nrov li lawm no. Ces tus leej txiv saib ces tsis pom qab ua li cas lauj, ces nws thiaj li lam mus khawb tej nyuag qos tauj nqeeb, cov niag qos zaj thaum ntawd mas ua cov niag hmab qos zaj ces khawb ces yeej ntug ib yam li cov niag qos ntoo thiab no na. Ces pheej khawb tej nyuag qos ntawd los mus rau, khawb tej nyuag qos nphoo coj los mus tsoo, ces muab cub ces pheej muab pub tas zaj tas zog rau tus me ntxhais ntawd noj xwb ces pheej ua ua li ntawd los mus tau plaub tsib lub hlis tom qab no ces tus ntxhais no kuj tsis tuag, kuj tseem nrog leej txiv nyob thiab. Ces los mus tau ib nyuag ntu tom qab no ces ub thaum ntawd tus ntxhais los tseem me me ces yeej tsis pom qab ua li cas ces tus leej txiv txawm mus nrwb nrwb txog rau puag nram tw roob ces txawm mus pom lawv ib thaj kem qos. Thaj kem qos ntawd mas cov neeg yeej khawb tag lawm na, tab sis tshuav cov niag kav qos vau vau ces ntuj los los nag ces pheej tuaj kaus ces pheej tseem hlav mus ntug tau tej yav me nyuam kwb kem qos me me aiv rau hauv av thiab. Ces leej txiv txawm mus niaj hnub ev tus ntxhais me me ntawd mus khawb lawv thaj kem qos nrad coj los noj ua tshais ua hmo, yoom txoj sia kom tsis txhob tuag xwb. Ces txawm muaj ib zaug ces txawm muaj ob tug kwv tij nyob rau nram zos no, ob tug ntawd mas yog ob tug kwv tij Hmoob Vaj na. Ces nkawd txawm tuaj mus yos hav zoov txog rau puag pem kis nyuag hav pem ces nkawd txawm tuaj mus txog rau ntawm thaj teb qos kem qos ntawd ces saib ub ua ciav dab tsi yuav mus noj heev tag npaum li, khawb cuag tib neeg khawb xwb. Ces thaum ntawd mas tsis muaj hlau tsis muaj dab tsi khawb li ces tsuas yog hais tias mus nyom ces rho ces dam cov niag qos ntawd coj los mus noj xwb ces tsis pom tej hniav riam hniav txuas hniav hlau lauj. Ces nkawd xav ntshe yog muaj tsiaj dab tsi noj ces nkawd txawm mus ua lawj zov no lauj. Ces nkawd txawm mus zov zov ces ib nyuag chim zoj ub lig lig twb thaj tsam li 11 12 moos ntawd lawm lauj. Ces ua cas ntuj teb ntsiag hmoo to yeej tsis hnov ib lub suab sab nrov qhov twg tuaj li. Ces ua ciav tos nco thaj tsam li ib ob nyuag nas this ntawd xwb ntag lauj, nkawd nyuam qhuav sib tham hais tias, Ab, ua cas lig tag npaum no tsis pom npua teb tuaj na, hmo no twb tsaus hli zoo kawg na. Nkawd nyuam qhuav sib tham zoj li ntawd xwb ua cas txawm sim hnov nrov nkuaj hauv qab lawj tuaj lawm ntag lauj. Ces nkawd xav ntshe npua teb los lawm ntag no ces nkawd npaj phom qos qoos nyob rau saum lawj no tsis ntsees rau hauv cov hav qos xwb ntag. Ces tib pliag zoj ces nrov nkij nkuaj nkij nkuaj ho kav qos ces sib nplawm nplij nplij npawj npawj cov qe txoog lawm ntag lauj. Ces nkawd thooj txhij kab kiag teeb tam sim ntawd mus rau hauv, ces niag qhov qos hauv saib no ua cas nim tib tug poj niam mas hnav tib ce zam tuag khaub khaub hlab ho lub ntsej muag ces dub nciab xiav xiab xwb, ntsej muag lwj lwj tag kev lawm, txawm ua nyuj nyo nyuj nyo hauv cov niag hav qos hauv ntag lauj. Ces nkawd saib tseeb tseeb ces ua cas muaj ib tso yuav thooj li ob niam txiv pluag pluag txom txom nyem uas lawv muab ntiab tawm zos lawm es tus poj niam ntag no lauj. Ces nkawd kab kab teeb tib pliag zoj ces nkawd yoob tag tsis nco qab tua teeb li thiab ces ua cas tus nyuag dab tuag ntawd txawm lem fias lub ntsej muag tuaj mus ntsia ntsia nkawd ntag no lauj, ces txawm hle nplaig rau nkawd thiab ntag no. Ces nkawd ob kwv tij ntawd mas ntshai tag li, tsis pom qab ua li cas lauj, ua cas muaj ib niag dab tuag nyob rau hauv. Ces nkawd ces yeej sib khawm khov khov ruaj ruaj nyob rau saum lawj lawm xwb ces tsis pom qab ua li cas lauj. Ces txawm tua teeb twj ywm mloog seb ib pliag zoj no seb puas hnov nce ntoo tuaj li cas xwb ntag lauj. Ces nkawd mloog mloog ib nyuag pliag zoj ntawd ces txawm ua cas niag kav qos ntawd dam nkij nkuaj nkij nkuaj nce roob ntawd rau puag pem mus rau puag pem lub niag qub xa nas pem lawm. Ces thaum no mas tej zaum ntshe yog uas tus leej niam los mus ua dab los mus hem ob tug kwv tij ntawd kom khiav mus tsev es nws ob tug txiv tub thiaj li tau tuaj mus dawj cov qos ntawd noj ntag no lauj. Ces tag kis twb pom pom kev lawm, noog roov noog auv vaj ces twb ya qhib qhib qhaj qhaj mus noj txiv faj khaum zom zaws os, hnub twb tawm siab tsawv lawm. Ces nkawd ob tug kwv tij ntawd mam li saib mus rau hauv qab lawj, saib mus rau ib cag ob ncig ntawd ua cas ntsiag to thiab tsis pom dab tsi lawm. Ces nkawd mam li kab nqis saum lub lawj saud los mus lauj. Ces thaum nkawd nqis plhuav los mus txog ntua xwb ces yeej tsis tig ntsia tom qub qab li ntag. Ces cia li tsoo hav fab los mus ces tsis tsis tsuag tsuag ces yeej tsis paub hais tias raws qub kev txoj kev yog txoj twg li ntag lauj. Ces nruab hnub nrig los yeej tsis tau luag li ntag lauj. Ces nkawd khiav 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 los mus txog rau puag nram zos no ces nkawd txawm los tham qhia rau tej kwv tij nruab zej nruab zog hais tias, Ub, wb mus txog rau puag pem uas thaum ub daim teb ntawd mas yog hais tias lawv tus hlob Vam Lauj daim qub teb qos na, lub xa nas ntawd mas yog tus hlob Vam Lauj ntawd lub na. Ces nkawd txawm los tham qhia rau lawv hais tias, Ub, hlob Vam Lauj daim qub kem qos puag pem mas npua teb mas noj heev tiag tiag li lauj. Ntsoog txaws rau qhov txhia chaw xwb. Wb twb mus zov tau ib hmos no lawm tab sis mas yeej tsis pom li tiag, tej zaum ntshe ntsug hmo lawm. Ces lawv sib nug sib nug ces pheej tsis pom tshom thiab, pheej zoo nkaus li dawj thiab no ces lawv ib txhia lawv tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog dais thiab no lauj. Mas nyob rau thaum ub ntawd mas hav zoov loj loj ces muaj muaj dais tag kev li thiab no. Ces hmo tom qab kiag xwb ces txawm muaj ob txiv tub npaj qees npaj kib tsuaj phom nkig nkuav thiab txiav tau cov me laj kauv ntev nkaus ntev nkaus ib yav ntiv tes no, ces txawm tuaj mus zov thaj kem qos pem dua ntag no lauj. Ces tsaus ntuj zus hnub tig hlo xwb ces nkawd txawm ncaj qha tuaj mus rau puag pem daim qub teb qos pem ces nkawd tuaj mus saib ua cas nyuam qhuav dawj tshiab tshiab lawm xwb. Cov hauv paus qos ntawd ces txawm txia kuv mis ntsuj ntsuav ntag no. Ces nkawd txawm kub siab ceev ceev ces nce kiag mus rau saum lub lawj uas ob tug kwv tij hmo xub thawj nkawd tuaj ua ntawd, ces txawm nyob twj ywm saud ntag lauj. Ces nyob nyob ib nyuag chim o, tsaus ntuj dub nciab ntawm qhov muag ntawd lauj, kab taws tsau ces quaj zom zaws ho, kab npis txiaj ziag ces quaj tri trau tri trau rau ub rau no lauj, cua tuaj txias zias. Ces ub, ua cas zaum ib nyuag pliag zoj na ua cas txawm hnov ib lub suab poj niam hu raws roob pob pem nqis hav los ntag no lauj. Ces txawm tuav nkaus tus leej txiv lub npe hu ntag no lauj, Txiaj Xab, Txiaj Xab. Ces los ze zus ze zus lawm ntag lauj. Ces tus tub thiaj li tias, Ub txiv, ua cas twb ntuj teb tag hmo tsaus ntuj tag no lawm, es leej twg tseem tuaj mus hu koj lub npe na? Ces nkawd mloog zoo zoo ua cas yeej tsis ntseeg uas tus leej txiv lub npe hu xwb ntag lauj. Ces thaum no ces hu los ze zus ze zus ze zus lawm ntag lauj. Ces los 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 yuav luag txog ntawm nkawd tshuav thaj tsam li plaub tsib caug daj ntawd ces fab fab hav nqeeb thiab hav tauj ntxhov nphoov xwb ces txawm ntsiag lawm no lauj. Ces nkawd yeej mloog zoo zoo ces yeej yog ib lub suab poj niam ntag. Ces ua cas txawm ntsiag to thaj tsam li peb plaub caug nas this ntawd, ces txawm hnov nrov nkuaj ho dawb dawj qo lawm ntag no lauj. Ces thaum ntawd nkawd yeej zoo siab hlo hais tias tej zaum mas ntshe yog npua teb ntag lauj. Ces nkawd txawm kab kiag teeb saib zoj ua cas nim yog tib tug niag tuag mas plaub hau ntxhov txoog ho lwj tsis lwj li, ob lub niag qhov muag ces liab plaim ho nrog kua lwj ntsij ntsij ntsiaj ntsiaj ho tsw lwj tsw iab nqhoob lauj. Ces txawm ke dawj qo ho ke tig ntsia tuaj rau nkawd ntshai ntshai muag dub doom thiab ntag no lauj. Ces nkawd saib ua cas yog tus niag poj niam uas nkawd ob niag niam txiv uas lawv muab laib tawm zos ntawd lauj. Ces saib zoj tsis khwv lauj, tej zaum ntshe yog ob niag niam txiv no tuaj mus ploj mus tuag tsov tom los yog ua li cas tuag lawm no ces nkawd ces yeej tsis pom qab ua li cas li lauj. Thaum ntawd ces tus tub ces yeej quaj zawv zuav lawm xwb, khooj rawv rau ntawm tus leej txiv xub ntiag, ho tus leej txiv ces yeej npaj rawv phom qoo qoo seb yuav ua li cas xwb ntag lauj. Yog nws txawm dhia tuaj thiab nce lawj tuaj thiab ces yeej kawg tua li xwb ntag no ces thaum ntawd ces yeej xav tias tua kiag no los ua cas es yeej tsis muaj zog qeb tus qeb phom ntawd kom rab phom txhais li thiab no lauj. Tej zaum ntshe yog tus dab ntawd muab ua mooj lawm thiab los yog ua li cas. Ces sawv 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 ces tus niag tuag ntawd dawj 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 tau ob ya qos ces txawm rov qab mus dub duav dub duav nce roob ntawd puag pem lawm xwb thiab. Ces ob txiv tub no nyob nyob saum lawj ib hmos tsis tsaug zog li lauj. Ces tus niag dab tuag ntawd twb mus lawm los nkawd mloog ces zoo nkaus li pheej tseem hnov hu tus leej txiv lub npe txiaj xab luj loog luj loog li ntag no lauj. Ces qhov no mas tej zaum ntshe yog ntshai dhau lawm es lub hlwb zwm tau cia lub suab uas thaum nkawd hnov los mus hu ntawd cia rau yus lub hlwb lawm yus thiaj li hnov luj loog tas li li ntawd xwb no na, raws li ntawm yus txoj kev xav. Ces nkawd nyob nyob saum lawj ib hmos kaj ntug twb pom pom kev ces nkawd cia li nqis plhuav ces cia li rov qab tiaj lias los mus rau puag nram zos no lawm xwb. Ces rov qab los mus tham qhia tham qhia ces thiaj li mam qhia hais tias, Ub, nag hmo wb mus zov mas tib tug dab tuag mas tus ntawd mas yog tus niag poj niam ntawd lauj, mas muaj ib tso yuav thooj li ob niag niam txiv uas peb muab laib tawm zos no lawm na, niag poj niam na. Ces mam li sib nug sib nug ces ob tug niag kwv tij uas npaj xub xub thawj nkawd pom ntawd thiab, nkawd mam li hais tias, Yog lauj, yog li ko ces ntshe neb pom kiag ib yam wb pom lawm ntag. Wb tseem tsis nyob qab qhia rau nej os, npaj xub xub thawj wb mus ces pom tib tug niag tuag mas plaub hau ntxhov txoog hnav tib ce khaub ncaws tuag tab sis mas khaub khaub hlab lauj. Ces ntsia tuaj rau wb mas ntsais muag dub doom ho tseem hle hle nplaig taum nplawg nkawd nkuav thiab no tiag. Mas tib tug niag lwj tsis lwj mas ntsia mas muaj ntsis yuav thooj li nej hais ko thiab ntag lauj. Ces thaum no ces lawv mam li xav tau hais tias tej zaum ntshe yog ob niag niam txiv ntawd mus es ntshe tuag lawm ntag no lauj. Ces dhau qhov ntawd los mus ces yeej tsis muaj leej twg kam mus zov daim teb qos pem li lawm no. Tab sis qhov tseeb mas daim teb qos pem mas tsis yog npua teb noj, yog ob txiv tub ntawd tuaj mus dawj qos noj thiab es lawv pheej tuaj mus zov li ntawd ces tus leej niam thiaj li ua dab los mus muab lawv hem li ntawd es kom lawv tsis txhob rov qab tuaj, ob tug nws ob txiv tub thiaj li tau zoo tuaj nrhiav noj nrhiav haus na. Ces nyob nyob los mus tau ntau xyoo tom qab no, ces txoj hmoo kuj muaj thiab nkawd tus ntxhais no kuj loj tiav ib tug me nyuam ntxhais paub paub tab lawm thaj tsam li xya yim xyoo no. Ces thaum ntawd ces tus leej txiv kuj zoo siab thiab tau tes me ntsis ces tshuav nkawd ob txiv tub nyob rau puag pem lub xa nas khaub khaub hlab xwb ces thaum no ces tus leej txiv yeej laus tsawv lawm ntag no na. Ces tus leej txiv yeej niaj hnub coj tus ntxhais no mus khawb qos tauj nqeeb, khawb qos nphoo rau ub rau no coj los mus txhoov es coj los mus cub noj ua tshais ua hmo xwb ces tus leej txiv mas yeej yog ib tug uas txawj txawj cuab qhaub kawg nkaus li. Txawj txawj cuab tsig ces niaj hnub mus cuab tsig rau puag pem tej taw roob ces tau tej nraj yij qaib qus tau coj los mus rau nkawd ob txiv tub ntawd noj thiab, ces nkawd kuj tsis tshua txom nyem. Ces txawm muaj ib zaug ces txoj hmoo tsis muaj lauj, tus leej txiv txawm rov qab mus cuab nim no hlua kais rau puag pem ib lub qab taw roob ces ho muaj ob tug txiv neej yawg laus tuaj mus yos hav zoov thiab no. Ob tug txiv neej ntawd mas yog ob tug thaum uas ntxub ntxub txog nkawd ob niam txiv ntawm no ntag os. Ces nkawd txawm tuaj mus yos hav zoov txog rau puag pem ces thaum ntawd nkawd nqa ib leeg ib rab phom thiab. Ces nkawd txawm tuaj mus zaum rau ntawm ib nrooj nyuag zeb zov txiv no, nas no no txiv qhib ces txawm tuaj mus zov txiv qhib no. Ces nkawd zaum zaum ib nyuag pliag zog ntawd yuav tsaus ntuj ces ua cas hnov khij khuaj khij khuaj khij khuaj tsis deb nrad tuaj. Ces cov niag hav nplooj ntse los ntom ntom thiab ces thaum ntawd ces tus leej txiv tuaj mus cuab hlua kais ntawd ces pheej nkag hauv cov niag qab nplooj ntse xwb ces dub lus dub lus dub lus rau tod rau pem ces nkawd saib zoj ces ib nyuag ncua deb tsawv ces nkawd pom tsis khav thiab no lauj. Ces nkawd xav ntshe yog npua teb raws kwj ha los mus ntag lauj no ces ob leeg cia li teb tsaug phom nrov ntwg tam sim ntawd ces hnov tus leej txiv ntsaj lawm ces nkawd mam li dhia tuaj mus txog ces saib, ua cas yog tus niag kwv tij uas txom txom nyem uas ob peb xyoos ntawm ib muab laib tawm zog lawm sab. Ces tus kwv yau zog thiaj tias, xav tias yog leej twg no, xav ntshe yog npua teb lawm ntag has, tseem yog niag ntsej muag no xwb, tuag lawm los zoo. Yog hais tias tsis tuag thiab ib tsam hnub qab nram ntsis rov qab los mus nyiag yus dua thiab. Nyob ntawm no ze ze peb tej tshav nyuj tshav tsiaj thiab ib tsam lam los mus muab yus tej nyuj tej twm lom tuag los yog muab tua noj thiab. Ces tuag lawm los zoo, kav liam puas chawj. Ces nkawd txawm tsis los tsev thiab ntag no, muaj muaj nas ces nkawd yeej tuaj deb tsawv thiab ces nkawd yuav tuaj pw li ib hmos ob hmos nkawd mam rov qab no. Ces nkawd txawm rov qab nce ntawd rau saum laj roob mus rau saum chaw so ces txawm rov qab mus zov nas dua lawm. Ces thaum no nkawd tua raug tus leej txiv no sab sab lauj, yeej raug kiag ntawm hauv siab ntag. Tab sis tej zaum ntuj kuj tseem tsis tau qhaj tuag, tseem cia kom rov qab los txog tus ntxhais thiab los xyov yog ua li cas. Ces ntshav mas yeej ris sua tus leej txiv ces ntsej muag daj tag, ces yeej tuag kiag ib tsig no los mas na. Ces ib nyuag chim zoj ces twb yuav tsaus ntuj ces tus leej txiv mam hnov los mus ces nws mam li saib ub, ua cas nws ib ce ces lo ntshav tag tsw nyoos ntxiag xwb. Ces maj mam ua tiag ua tiag ntxeem ces nkag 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 los mus txog rau puag tim lub tsev teb uas tus ntxhais tseem nyob nyob rau tim no ces ua cas tus ntxhais nyob nyob rau tom tsev no hnov khaub nkij nkuaj nkij nkuaj los tshwm tom tog tsev ces tus ntxhais mam li mus saib ub, ua cas yog leej txiv. Ib ce ces lo ntshav tag tsis pom qab ua li cas tus leej txiv twb yuav tuag lawm ces tus leej txiv los txog ces hais tau ob peb lo hais tias me ntxhais, muaj neeg siab phem tua kuv lawm na es koj twb loj lawm ces koj txhob nyob rau ntawm lub tsev no lawm es koj txhob mus rau puag nram zos nrad lawm thiab na, koj taug txoj kev ntawm no mus rau puag nraum ub es txawm hais tias muaj neeg nyob los koj mus nrog lawv nyob, yog tias tsis muaj neeg nyob los koj txhob nyob no lawm es tej zaum ntshe kuv yuav nrog koj nyob tsis tau mus ntxiv lawm, kuv yuav kawg nrog koj niam nyob rau ntawm no lawm xwb. Ces tus leej txiv hais li ntawd tag ces tus ntxhais quaj quaj tag kev ces tus leej txiv txawm tuag lauj. Thaum tus leej txiv tuag ces thaum no los tus ntxhais tseem me thiab ces tsis pom qab ua li cas lauj, tsis pom qab mus khawb qhov faus tus leej txiv ces cia tus leej txiv nyob rau ntawm ib sab ntawm tus leej niam lub ntxa xwb. Ces thaum no ces thaum ua neej nyob mas tsis npaum li cas tab sis thaum tuag lawm ces tus ntxhais kuj ntshai ntshai tsis tau luag kiag li thiab lauj. Ces nws lam ua tiag nyob rau saum lub tsev lawj saud pw ib hmos kom kaj ntug xwb, tag kis sawv ntxov ces nws yuav mus raws li nws txiv hais no na. Ces ua cas nws pw pw ib chim ib tag hmo ces no no tsis muaj pam vov no no, tab sis nws tsim los ua cas zoo nkaus li yog nws pw nyob rau hauv ib leej niam los yog ib leej txiv lub xub ntiag mas sov sov tag kev li no na. Ces thaum ntawd mas tej zaum ntshe yog tus leej niam hlub hlub es tus leej niam ua dab ua ntxoog rov qab los mus puag tus ntxhais ntawd pw ntag no. Ces ua nyob rau kiag hmo no ces ob tug kwv tij uas muab tus leej txiv tua tuag ntawd ces txawm pw nyob rau puag pem hav zoov ces tus kwv yau zog uas khav theeb thiab cem cem ntawd no lawm, ces nws yog tus tua raug sab tshaj plaws ntag, ncaj hauv siab ntag no. Ces nkawd txawm pw pw ob txog ib tag hmo ntag lauj, ces ua cas tus tij laug hnov los ua cas tus kwv nti ib ej ib ej ib ej xwb. Ces tus tij laug txawm diaj diaj diaj, tus kwv txawm tsim dheev los. Ces tus tij laug txawm nug hais tias, Ua cas na, cas koj niam ua ib ej ib ej li na? Ces tus kwv ntawd thiaj li ua tib lub ntsej muag tuag tas ho tawm ib ce fwm tas ce fwm tuaj xwb ntag tias, Yog tsis tau los, muaj dab los hem kuv, dab los tsawv nkaus kuv caj pas nyem mas ua tsis tau pa kuv twb hais tias kom koj sawv tsees koj pab kuv no thiab kuv sab tes no twb hais tias muab kiag rab phom no coj los mus tua kiag no los ua cas kuv yeej ua tsis tau li cas li. Koj tus ntawm koj ua cas dab ntub yuav mus loj tag npaum yeej pab tsis tau kuv li thiab. Ces ua thaum no ces ntshai lawm, ces tib nyuag pliag zoj xwb ces ua cas hnov khaub nrov khuav pem toj nram hav ncig ntawm nkawd qhov chaw pw ntawd ntag lauj. Ces tus tij laug mas tsis pom na, tab sis tus kwv ces to nco tias, Tij laug, niag dab tuag mas lwj tsis lwj nyob ntawd pab. Ces nws pheej qw li ntawd tas zaj tas zog taw tes qhov taw tes qhov xwb, tab sis tus tij laug ntsia npaum li cas los yeej tsis pom dab tsi li, tsuas yog tej tog kaub tog ruag mas co qaig txoog xwb ntag, tab sis yeej tsis pom dab tsi li no na. Ces ua tus kwv ib leeg pom xwb ces tus tij laug ces ntim phom zoo zoo ntag, tus kwv hais tias nyob ntawd no ces tus tij laug qeb qa zuaj phom nrov ntwg rau qhov ntawd. Ces pheej ua ua li ntawd ces ua rau nkawd nyob tsis tau ces nkawd cia li khiav los tsev, cia li maub los tsev li lawm ntag no. Ces nkawd los mas tsoo hav fab mas yeej tsis paub hais tias kev nyob qhov twg li lawm. Tsoo hav fab ces maub zig zig zuag zuag los mus xwb ces txawm hnov ob lub suab no, ib lub mas ua ntej ho ib lub mas caum nkawd qab no, nkig nkuaj nkig nkuaj nkig nkuaj tsis dev tsis ze ntawd xwb ntag no ces thaum ntawd ces nkawd mas tsis paub hais tias xyov yog dab tsi li lawm. Tus kwv mas nws pom hais tias tej zaum ntshe yog dab lawm no lauj. Ho tus tij laug mas thaum ntawd ces nws tsis pom dab tsi ces nws hnov cov nyuag suab ntawd ces nws tseem xav hais tias tej zaum ntshe yog muaj tsov nyas nkawd tom lawm los xyov yog ua cas no lauj. Ces nkawd mas ntshai tsis ntshai li, khiav puag pem hav zoov puag pem roob los mus ces twb yuav luag kaj ntug ces mam li los mus txog rau puag nram zos no, mas ua rau cov neeg nruab zej nruab zog ceeb tag. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces tus kwv ces yeej tsis sawv li, tug npaws tas tug npaws tuaj ces cia li pib ntua mob ntag lauj. Ces mob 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 los tau tsib rau lub hli ntawd ces kho npaum li cas los yeej kho tsis zoo li. Ces mob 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 ciaj khaub tag ces tus kwv ntawd cia li tuag lawm. Ces thaum lawv muab tus kwv no coj mus faus tag nrho xwb ces ua cas txawm siv pib ntua mob rau tus tij laug ntag lauj. Mob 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 ces kho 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 lob tshuaj ntsuab, thaum ntawd mas tsis tau muaj tsev kho mob thiab na. Ces lob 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 tshuaj ces kawg kev lauj, ua tsis tau li cas ces ntoog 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 mob ces cia li tuag lawm xwb thiab. Ces txij kiag li thaum ntawd los mus ces ua cas lawv txawm pom muaj ob niam txiv no lauj, mas tib tug dub nciab ob tug dub nciab mas pheej los mus ncig tas zaj tas zog hauv lawv lub zos hauv. Ces pheej los mus tsuam lawv tej poj qaib thiab khaws lawv tej qe qaib mus ua si dov rau ub rau no thiab pheej los mus caij lawv tej npua hauv nkuaj mas khiav quaj zib qees rau qhov txhia qhov chaw no lauj. Ces dhau qhov ntawd los mus thiab tau tsis ntev tom qab no los mus ces thaum ntawd mas cov niag me nyuam yaus tseem nyiam nyiam ua si nyob rau yav hmo ntuj ces ob tug niam txiv ntawd txawm pheej niaj hnub los mus ev cov niag me nyuam me me uas tsis tau paub dab tsi ntawd ces nkawd txawm los mus cug coj qaum ces kom lawv caij rau saud ces cia li nkag kuj kaum kuj kaum rau pem tim tej hav zoov li lawm no lauj. Ces tej tug me nyuam uas lawv mus nrhiav tau ces twb tuag lawm, ho tej tug lawv nrhiav mus txog es tsis tau tuag ces tib tug tshaib plab ho twb yuag yuag twb yuav tuag tshuav qhov siav tsis tu lawm xwb ces lawv mam li rov qab muab ev coj los mus pub zaub pub mov rau ces mam li rov qab ciaj xwb no lauj. Ces pheej ua ua li ntawd ces tsis paub hais tias xyov yog ua li cas lauj. Ces tom qab no los mus ces cov neeg hauv lub zej lub zos no ces cia li tuag zus tuag zus tuag zus ces Nyob nyob ces plaub tsib hnub tej ces tuag ib leeg, ces tom qab no los ces ib hnub ob hnub tuag ib leeg li lawm no lauj. Ces nyob rau thaum ntej mas tuag tuag cov me nyuam yaus tab sis ua mus ua tuaj ces tuag cov laus tib si lawm ntag ces ua rau lawv nyob tsis tau lauj. Ces lawv thiaj li mus thov tau ib tug txiv neeb txawj txawj neeb txawj txawj khawv koob tag kev tuaj mus ua neeb saib lawv lub zej lub zos no seb yog ua li cas lawm no ces thaum tus txiv neeb ntawd tuaj mus txog tuaj mus ua neeb saib ces nej lub zos no mas muaj kev npam kev khaum loj na. Tab sis nws kuj tsis piav qhia tias yog kev npam kev khaum dab tsi thiab. Ces tej zaum raws li yus txoj kev xav xwb mas tej zaum ntshe yog lawv tau tsim txom ob niam txiv txom txom nyem no, tsim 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 ua rau nkawd mus ploj mus tuag tag lawm, mas lawv thiaj li tau txais txoj kev khaum kev npam loj tag npaum li no no na. Ces ua rau lawv nyob tsis tau ces lawv cia li khiav tawm ua sab ua sua hauv lawv lub zej lub zos no tag los mus tau ib nyuag ntu tom qab ntawd ces yeej tsis muaj neeg nyob hauv lub zej lub zos no lawm. Tshuav tej nyuag qaib tej nyuag npua ces yeej tsis khoom cab li. Nyob rau thaum ntawd mas tu tsiaj tu txhu coob coob thiab ces tsuas yog tua kiag tus puav ces muab qha qhuav qhuav ces ntim mus li lawm xwb ntag. Ces qaib npua tej ces yeej tso tshav plhuav yeej tsis kaw rau hauv nkuaj li lawm, nyias mam mus yos nyias noj lawm xwb no ces qaib npua mas yeej khiav quaj zig qees li na, yeej tsis muaj neeg pub li. Ces nyob li ntawm nkawd ob niam txiv no tus ntxhais ces nws txawm taug taug kev ua dab ua tsov luag mus rau puag hav zoov hav tsuag lawm li xwb, tsuas yog hais tias muaj txoj qub kev qub qub ces nws cia li pais li ntawd lawm li xwb. Ces nws pais mas zoo nkaus li nws yeej tsis tau luag kiag tab sis mas zoo nkaus li nws niam thiab nws txiv mas yeej nrog nws ua ke nraim ua nws luag. Ces nyob rau yav hmo ntuj uas nws pw khooj nyob rau ntawm tej qab zeb qab ca tej mas thaum nws tsim los mas zoo nkaus li yeej muaj leej twg los mus puag nws pw sov sov tag kev li no na. Ces nws txawm taug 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 kev tuaj mus deb lawm no, tuaj mus tau tsib rau hnub ces nws txawm tuaj mus tshwm rau ntawm ib daim qub teb, ces daim teb ntawd mas lawv yeej tseem niaj hnub ua na. Ces nws txawm tshaib tshaib plab lauj, tsis muaj dab tsi noj ces nws txawm mus pw nyob rau ntawm lub tsev teb ntawd. Ces tag kis sawv ntxov hnub tom qab ntawd ces txawm muaj ob niam txiv laus laus tuaj mus ua daim teb ntawd ces nkawd txawm tuaj mus pom, ub, ua cas lam muaj ib tug me nyuam ntxhais me me tuaj pw ntawm no na, yog neeg los yog dab lauj. Ces nkawd txawm xav li ntawd ces nkawd ob niam txiv no mas yeej tsis muaj ib tug me nyuam li thiab no na. Ces nkawd txawm muab tsa tsa ces tus ntxhais ntawd txawm tsim los ces nkawd txawm nug nug tias, Me ntxhais, koj yog leej twg thiab koj tuaj qhov twg tuaj ua cas koj lam tuaj pw ntawm wb daim teb no? Ces tus ntxhais ntawd quaj quaj tag zog tshaib tshaib plab ces twb hais lus tsis tshua nrov lawm ces nws txawm tias nws tuaj puag sab nraum ub tuaj es nws niam nws txiv tuag tag lawm es no thaum uas nws txiv yuav tuag ces nws txiv kom nws raws kev tuaj no xwb ces nws cia li tuaj lawm xwb es tsis paub hais tias no yog qhov twg lawm. Ces nkawd ob niam txiv ntawd mam li muab tus ntxhais ntawd ib ce tshawb saib, mas taug taug kev tuaj mas pos chob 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 ko taw ua paug tag ho, pos khawb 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 ris tsho ntuag tag, txom txom nyem khaub khaub hlab ces nkawd mam saib saib, ub, ua cas tus ntxhais no yog neeg tiag. Ces nkawd ob niam txiv ntawd mam li muab zaub muab mov rau tus ntxhais no noj ces lawv ua teb hnub ntawd ces nkawd txawm coj tus ntxhais no mus tsev ces txawm coj mus tu ua nkawd me nyuam lawm no na. Es cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob li zaj no ces kuv tsuas muab piav tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Txawm li cas los xij ib tsoom phooj ywg cov mloog mus thiab tshua sawv daws, cia peb muab nws mloog ua kev lom zem, mloog laug lub caij lub nyoog xwb. Es qhov twg ho muab tham tau tshaj tshaj ntxim tsis muaj tseeb no los peb mloog ua kev lom zem xwb es peb tsoom mloog sawv daws. Nyob rau puag thaum ub ces txawm muaj ib tug niam pog hu ua pog Vam Txooj no. Pog Vam Txooj no mas yog ib tug uas ho haus tshuaj toj siab los peb Hmoob hais tias ho haus yeeb kawg nkaus li. Ces pog Vam Txooj tus txiv uas yog yawg Vam Txooj no ces tom qab uas nkawd sib yuav tau muaj li ntawm 16 los yog 17 lub xyoo ntawd, ces nkawd yug tau muaj peb tug tub cia tso tseg rau pog Vam Txooj. Ces tus yawg Vam Txooj no muaj muaj mob, tus yawg Vam Txooj no mas yog ib tug txawj txawj neeb tag kev, yawg yeej ua neeb, yog hais tej neeb kho vaj kho tsev, neeb nphoo tees, neeb nphoo hmoov pias, neeb lawb dab ib puas tsav yam ces tus yawg Vam Txooj no yeej txawj txawj kawg na. Ces yawg nquag nquag ua neeb lauj, yog hais peb plaub hnub twg mas yeej ua ib thaj neeb, peb plaub hnub twg yeej ua ib thaj neeb ces yeej niaj hnub haus dej haus cawv li no los tau ntau lub xyoo ces haus dej haus cawv ntau dhau lawm ces ntshe cia li muaj mob los rau nws lub nrog cev ces mob mob sawv daws kho tsis zoo ces tus yawg Vam Txooj no txawm cia li tag sim neej lawm. Ces thaum tus yawg Vam Txooj no tag sim neej ces yawg peb tug tub uas tso nrog pog Vam Txooj no nyob mas kuj tsis tau loj na. Tus tub hlob mas heev kawg los ntshe tsuas ntog me nyuam hluas nyob nyob. Peb hais tias ntog me nyuam hluas nyob nyob mas thaj tsam li 13 rau 14 xyoos ntawd ntag. Ho muaj ob tug ntawd tseem yau ntawd los mus lawm thiab. Ces tom qab uas yawg Vam Txooj tau tag sim neej ntawd ces pog Vam Txooj yeej tau ua ib sab ua niam ib sab ua txiv los mus tu nws peb tug tub ntawd na. Lub sij hawm thaum uas yawg Vam Txooj tau tag sim neej ntawd ces pog Vam Txooj cov niam ntxawm thiab niam hlob lawv kuj tau hais rau pog Vam Txooj hais tias, niam hlob los niam ntxawm, koj peb tug tub tseem yau yau thiab ces koj kav tsij nrhiav ib tug es los mus nrog koj nyob es koj thiaj li xav nyob thiab los mus nrog koj khwv los mus tu koj cov tub. Ces pog Vam Txooj yeej hais rau sawv daws tias, ub, niam hlob thiab niam ntxawm, kuv ces ntshe yuav tsis yuav txiv lawm lauj, kuv twb tau peb tug tub lawm. Es kuv peb tug tub no ces twb zoo yam li peb tug teg kos twb khov tshaj plaws lawm. Ces kuv txawm yuav mus ua ib lub neej tom ntej los yeej tsis zoo tsis ntxiv dab tsi lawm. Es peb ua neej nyob ces peb ua txhawm kom peb muaj tub muaj ki los mus tu los mus npaj peb nyob rau yav laus xwb ces kuv yuav li ntawd ces kuv yuav tsis yuav txiv lawm lauj. Ces pog Vam Txooj yeej tsis kam yuav txiv na. Pog Vam Txooj mas muab hais kiag los mus tias yeej yog ib tug neeg yeej nquag thiab yeej txawj hais lus, hais lus zoo thiab yeej coj zoo, yeej haum teb haum chaw, yeej hlub tej kwv tej tij, yeej los mus hlub tej niam hlob niam ntxawm tau tag nrho li. Ces lawv pom tau tias pog Vam Txooj tus txiv tuag lawm thiab pog Vam Txooj yog ib tug neeg zoo zoo li ntawd ces lawv yeej qhia pog Vam Txooj rau tus ub tus no, lawv yeej tuaj saib pog Vam Txooj. Los pog Vam yeej hais rau tias kuv tsis yuav los kuv tsis yuav txiv lawm, es nej los tsis txhob tuaj tham tham kuv thiab, kuv tej tub twb loj loj li no lawm ces kuv yeej tsis kam tham Hmoob li lawm es kuv yuav los mus tu kuv tej tub kom loj ces kuv nrhiav neej rau lawv lawm xwb. Es kuv nrog kuv tej tub nyob lawm kuv yuav tsis nrhiav txij nrhiav nkawm ntxiv lawm. Ces pog Vam Txooj yeej hais li no rau tus ub tus no li os. Ces o, tau muaj ib nyuag ntu tom qab no ces lawv kuj tuaj nqis tsev hais kawg los pog Vam Txooj tias, li cas los tsis yuav, kuv muaj peb tug tub ces hais li cas los tsis yuav li ces tsis yuav txawm tsis yuav xwb. Ces pog Vam Txooj kuj ua niam ua txiv los mus tu tu cov tub twb tau muaj li tsib rau lub xyoo tom qab no uas tus tub hlob ntawd twb loj tiav txiv kiag. Ces nws twb los mus yuav nyab, ces nws twb los muaj ib tug me nyuam na. Ces thaum nws yuav nyab muaj ib tug me nyuam li no ces pog Vam Txooj twb tso siab rau lawm, vim rau qhov hais tias twb muaj tus nyab thiab tus tub no yuav coj ob tug kwv yau khwv noj khwv haus thiab. Ces lub neej yeej yuav tsis tshua txom nyem lawm ces lawv yeej nyob tau kaj siab lug lawm. Ces nyob nyob los tau ib nyuag ntu rov tom qab no ces txawm muaj ib tug yawm txiv, tus yawg ntawd mas hu ua yawg Paj Cai no. Ces tus yawg Paj Cai no txawm tuaj ncig ncig, yawg Paj Cai no mas yog ib tug neeg uas txawj txawj ntaus riam ntaus txuas tas zog ces yawg kuj tuaj mus ncig muag yawg tej riam tej txuas. Ces nyob li hnub ntawd ces yawg txawm tuaj txog rau ntawm niam Vam Txooj lawv ces niam Vam Txooj nyob nyob ntawm mom kaum ces txawm los mus dha dha pob kws. Ces tus yawg Paj Cai no txawm los hais rau niam Vam Txooj hais tias, tus niam tais, koj puas yuav riam yuav txuas tej? Yog koj yuav no ces pab kuv yuav riam yuav txuas no ces niam pog Vam Txooj ntawd txawm hais rau tias, ab, yuav los kuj yuav thiab los mas, kuv tej niag tub los twb tsis txawj ntaus riam ntaus txuas thiab, kuv tus txiv los twb tsis nyob lawm thiab ces tsis muaj leej twg pab ntaus riam ntaus txuas ces yuav los kuv pab koj yuav ob rab no ces niam pog Vam txawm yuav niag yawg Paj Cai ntawd ob rab txuas. Ces yawg Paj Cai ntawd txawm hais rau tias, ub, es koj hais li koj ne, koj tus txiv ho mus dua twg lawm? Ces pog Vam txawm hais rau tias, ab, twb yog kuv tus txiv wb, wb nyob ua neej los tau ib nyuag ntu ces kuv tus txiv mob mob txawm cia li tso peb tseg lawm. Ces thaum no ces tus yawg Paj Cai ntawd txawm hais rau pog Vam tias, ub los, es koj tus txiv twb tso koj tseg tau ntev npaum cas lawm, es koj ho tsis mus ua neej los yav tom ntej, koj cia li nyob li koj xwb los? Ces niag pog Vam txawm hais rau tias, ub, yawm txiv, kuv tus txiv ces twb tso kuv tseg los tau ntau lub xyoo lawm lauj, tiam sis kuv muaj peb tug tub, kuv xav tias mus ua neej tom ntej los yeej tsis npaum li twg lawm, es kuv thiaj li los nyob zov kuv peb tug tub xwb. Ces tus yawg Paj Cai ntawd txawm hais rau tias, ub, yog li ntawd no ces koj yuav kuv ob rab txuas tiam sis mas kuv tsis yuav nyiaj, es koj tus txiv los twb tsis nrog nej nyob lawm thiab ces cia kuv muab kuv ob rab txuas pub rau koj siv xwb. Es tom ntej no yog hais tias koj xav tau riam tau txuas ntxiv, koj tej tub ho tsis txawj ntais tsis txawj ntaus no los hais kuv, kuv mam li ntais thiab mam pab ntaus rau nej. Ces pog Vam txawm hais rau tias, Ub, koj twb yog tuaj muag txuas diam es koj nqa rab txuas no tuaj koj muab pub rau kuv xwb mas, tej zaum kuv ho yuav tsis zoo siab yuav thiab, es txawm tsis yuav kiag los koj kuj yuav ib nrab nqi ntawm ob rab txuas no. Ces tus yawg Paj Cai ntawd txawm hais tias, Kuv tsis yuav ob rab txuas ko ces cia muab pub rau koj tau siv xwb, thiab tej me nyuam yog lawv ho tsis txawj kho tsis txawj ntaus no los kuv mam li kho mam ntaus muab pub rau lawv siv. Ces tus yawg Paj Cai ntawd txawm los nrog lawv nyob hmo ntawd ib hmos pw tag kis kaj ntug. Ces puag txooj lawv txawm yuav tuaj mus teb ces cov me nyuam no txawm hais rau tias, Yawg txiv, hnub no peb sawv daws yuav mus teb thiab, seb yog koj tsis tau mus tsev no ces nrog peb nyob li hnub puav teb, es koj mam li mus tsev, tej zaum hnub no peb cov me nyuam peb yuav mus teb. Ces tus yawg Paj Cai ntawd txawm hais rau tias, Me tub, nej cov liaj cov teb nyob rau qhov twg, kuv mus nrog nej mus ncig saib nej tej liaj tej teb thiab soj. Tuaj txog nej teb chaws no, xav mus saib nej kev khwv noj khwv haus nej tej liaj tej teb seb mus li cas rau li cas, kuv nrog nej mus ib me tsam kuv li rov qab los. Ces cov me nyuam ntawd txawm cia li coj uas tus yawg Paj Cai no tuaj, ces hnub ntawd ob tug ntawd txawm tuaj ua teb, ces tus yawg Paj Cai txawm tuaj nrog lawv ua teb ib hnub, ces txawm nrog lawv tham li ub li no lauj. Tham ces tus yawg Paj Cai no los yeej txawj txawj tham thiab na. Ces tham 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 ces thaum no yawg Paj Cai pheej nrog uas niag pog Txooj no tham, ces pheej tham txog tej kev niam txiv txij nkawm kev sib hlub sib pab yav tag dhau los, txog txoj kev txom nyem kev tsaus ntuj kev kho siab los mus zuj zus. Ces niag pog Txooj no los pog Vam no los yeej qhia qhia tias yus tus txij nkawm tuag lawm, mas yus yeej nyob khov kho siab kawg nkaus li. Tej thaum yus mus tom tej muaj ib pluag noj tej, yus pom luag tej txij tej nkawm sib sib hlub mus ua ke nrub nraim xwb mas yus yeej mob siab chim siab kawg nkaus. Tiam sis yus xav hais tias tsis yog yus ib leeg xwb thiaj li yuav ua ntsuag, tag teb tag chaw yeej txawj ua ntsoj ua ntsuag ib yam, es twb tseg tus ntev ntev ces twb nov qab tej no mus tag lawm. Ces thaum no tus yawg Paj Cai ntawd lawv kuj tham kho siab zim rau tias, kuv niag me thaub wb los wb twb sib yuav los tau muaj li 20 lub xyoo kiag, ces wb muaj ib tug tub thiab ob tug ntxhais, ces ob tug ntxhais kuj puav leej muaj vauv tag lawm. Ces tshuav kuv tus tub peb nrog uas cov kwv tij nyob xwb. Kuv los yeej nrhiav nrhiav, poj niam yeej nrhiav nrhiav ib tug kom los phim yus, los nrog yus nyob los ua cav lwj sib ib, tiam sis mas nrhiav txog tus twg los zoo nkaus li pheej tsis haum siab li. Tiam sis tuaj pom koj nyob rau zaum no, es zoo nkaus li kuv niam kaj siab los ho ntau, yog koj kam no ces kuv xav cia koj mus nrog kuv nyob ncooj tes ncooj taw, es ua cav lwj sib ib, nrhiav txoj kev kaj siab rau kuv no ces tus pog Vam ntawd thiaj tias, ub, tej zaum kuv yuav tsis kam mus yuav txiv lawm lauj. Yog kuv mus ces kuv twb mus 30 hnub nram ntej thaum kuv tus txiv nyuam qhuav tso peb tseg. Tiam sis kuv tus txiv ces twb tso peb tseg tau muaj xya cuaj lub xyoo no lawm, es kuv yeej ua ib siab tsis yuav lawm na. Es muaj coob leej ntau tus ces lawv twb tuaj hais kawg tiam sis kuv tsis yuav lawm. Ces tus yawg Paj Cai no mas yawg yeej nyiam kawg nkaus ces yawg kuj tias, ab, li cas los thov thiab lauj, kuv yeej nyiam koj thiab kuv ntsia koj mas niam xis kuv siab tshaj li. Es wb muaj muaj hnub nyoog lawm los wb mus ua cav lwj sib ib tso taw sib ntsaub tej, kom ib hnub tom ntej no ib tug ho tso ib tug tseg lawm los thiaj li muaj ib tug pab ib tug no ces tus yawg Paj Cai no kuj nyiam nyiam tus pog Vam no ces pog Vam kuj tsis kam na. Ces tus yawg Paj Cai no twb tuaj nyob tau muaj peb hnub ntawm lawv ces pog Vam txawm hais rau tus yawg Paj Cai no hais tias, koj rov qab mus tsev na, koj twb tuaj ntau hnub ntau hmo tsam koj tub koj nyab lawv txhawj txhawj xeeb txog rau koj ces koj rov qab mus tsev, es kuv muab koj li nqi txuas rau koj, koj nqa mus tsev coj mus khaws cia tej thaum mob plab diav hau thiaj yuav tshuaj noj tej no ces tus yawg Paj Cai ntawd tias, ub, kuv mus los ntshe kuv yuav mus tsis ntev, kuv yuav rov qab tuaj saib koj dua thiab. Ces tus yawg Paj Cai ntawd txawm hais rau pog Vam ob tug tub tias, me tub, hais qhia rau neb, neb hais neb niam thiab. Tiag tiag ces yeej laus laus lawm tiam sis mas kuv los poj niam twb tso tseg lawm thiab ces yeej los laus ces peb tib neeg laus los xav kom tau ib tug los ncooj tes ncooj taw, ib leeg ua ib leeg khub thiaj li tsis nyob txom nyem siab ntsws. Es neb hais seb neb niam puas kam, yog kam no ces kuv tuaj coj neb niam mus nrog kuv nyob, ho yog neb niam ho hais tias tsis kam mus nrog kuv nyob los nej cov me tub kam no ces kuv tuaj nrog nej cov me tub nyob. Ces thaum no ces tus tub ntawd kuj tias, ub, yawm txiv, kuv niam es thaum kuv txiv tuag tso peb tseg ntawd mas coob leej ntau tus yeej tuaj hais kuv niam kawg tiam sis kuv niam tsis kam. Tej niag no ces peb cov me nyuam ces peb yeej xav kom niam muaj ib tug nrog niam nyob, es sib ntsaub ko taw kom niam tsis txhob kho kho siab tej los zoo nkaus li niam pheej tsis kam nyob ntawm koj xwb no ces tus yawg Paj Cai no kuj hais los cov tub kuj tsis pom qab tham li cas rau na. Ces twb dhau ntawd los tau muaj peb hnub rau tom qab ces tus yawg Paj Cai no rov qab tuaj dua thiab. Ces rov qab tuaj nrog lawv nyob, tus yawg Paj Cai no mas nquag nquag yawg muaj hnub nyoog lawm tiam sis mas yawg paub paub qav paub num paub paub tab tas zog, nrog tej tub tej nyab tham los tham yog yog lus thiab, nrog tej tub tej nyab tham los zoo nkaus li tham muaj kev sov siab. Ces zoo nkaus li tuaj nrog lawv nyob ces lawv lub neej txawm cia li muaj kev kaj siab thiab zoo nkaus li kuj nyob tau los lom zem. Ces thaum no ces tus leej niam ntawd txawm saib saib ces ab zoo li tus yawg Paj Cai no, nws tus cwj pwm kuj zoo kawg li thiab. Tsis tag li ntawd zoo nkaus tus yawg Paj Cai no mas nrog nws nyob zoo nkaus li yus kaj siab lawm hov ntau. Ces tus leej niam txawm cia li nyiag nyiam tus yawg Paj Cai no zuj zus. Ces tau muaj tsib rau hnub tom qab ces tus yawg Paj Cai no nws thiaj li nug nug tau lawv cov kwv tij ces yawg thiaj li mus hais lawv cov kwv tij tias, Ub, nej tus niam hlob los yog niam ntxawm ntawd es kuv twb tuaj nrog nyob nyob tau ib nyuag ntu no xav tham rau nej cov ua kwv ua tij seb nej puas kam. Yog nej kam no ces kuv yuav tuaj coj nws mus nrog kuv sib ntaub. Yog tias nws tsis kam mus no los kuv mam tuaj nrog lawv cov niam tub sib ntaub nyob rau ntawm no, seb nej cov kwv cov tij nej ho pom li cas. Ces thaum no ces pog Vam Txooj cov kwv tij thiaj tias, Ub, ntawm peb ces tsis muaj dab tsi na. Thaum peb tus kwv tij nrog nws nyob ces kuj sib sib hlub tiam sis peb tus kwv tij tuag lawm, ces twb tsis muaj leej twg saib leej twg xyuas, tsuas nws cov me nyuam tom qab no loj tuaj cov me nyuam mam saib mam xyuas xwb. Es hais txog qhov uas koj yuav yuav thiab tsis yuav, koj nyiam xav coj mus sib ntaub ko taw nyob rau yav laus los koj nrog nws tham. Ces yawg Paj Cai thiaj li nrog kwv tij sib sab laj tag ces lawv kuj tias, Yog li no ces nyob ntawm koj lauj no ces yawg thiaj li rov qab los thov tus pog Vam no ces pog Vam thiaj tias, Ab, wb twb nias nim laus laus nyias lawm, es wb rov qab los ua cav sib ntaub li no es puas yuav kav pes tsawg xyoo? Ces yawg Paj Cai thov thov ces cov tub txawm tias, Niam, yog hais tias tus txiv ntxawm los txiv hlob no nws ho xav kom koj nrog nws nyob es neb ho sib nyooj ko taw sib ntaub ua niam txiv mus los kav tsij yuav, yeej tsis phem phem luaj li twg thiab no ces nws leej niam kuj kam yuav tus yawg Paj Cai no. Ces thaum tus yawg Paj Cai no los yuav ces cia li los nrog cov tub cov nyab nyob rau ntawd ces nws kuj coj nws tus tub los thiab. Nws tus tub los yeej muaj poj niam lawm. Ces cov kwv tij muaj ob tug ces pom tau hais tias nyob rau ntawm yawg Vam Txooj lawv lub zos ntawd mas liaj teb tseem ntau na. Ces thaum yawg Paj Cai los mus yuav poj niam nyob rau lub zos no ces yawg kuj muaj ob tug kwv tij uas nrog yawg tus tub lawv kuj los nyob ua kwv ua tij nyob ua ke rau ntawm lub zos no. Ces lawv los nyob los nrog rau pog Vam Txooj no cov tub ces lawv kuj lias sib hlub, muaj qab noj ua ke muaj tsuag haus ua ke. Ces lawv kuj los nyob sib hlub los tau muaj ob peb lub nyuag xyoo rau tom qab no ces pog Vam Txooj hnub ntawd ces pog Vam Txooj thiab tus yawg Paj Cai los puas sis pog Paj Cai, tom qab no mas yuav tus yawg Paj Cai no ces lawv txawm cia muab hu ua pog Paj Cai lawm xwb. Ces hnub ntawd ces pog Paj Cai thiab yawg Paj Cai ob tug no mas txawm tuaj mus ua teb no na. Hnub no mas cov tub cov nyab ces lawv txawm cia li mus sib pauv zog ces txawm kom ob niag niam txiv nyob hauv tsev tiam sis mas ob niag nyob tsis taus ces hnub ntawd ob tug txawm tuaj saib teb ces tuaj mus de cov nyuag dib nram teb, es tej me nyuam coob coob thiab tej nyuag tub coob coob ces yuav de dib tej los rau tej me nyuam xeeb ntxwv tej noj. Ces pog Vam Txooj ob tug txuaj tuaj ces lub caij no los yog lub caij uas ntuj los los nag tas kev thiab, ces hav fab fab tas zog na, tej kev tej ntug teb ces yeej fab fab qas nyo xwb. Ces pog Vam thiab yawg Vam ob tug tuaj txog rau puag nram lub niag tsev teb na no ces yawg Vam txawm hais rau tias, Koj niam, koj nyob twj ywm hauv tsev na, niag nplua nplua koj sab niag khau tsis tshua ruaj thiab no ces cia kuv nqis los nram qab teb kuv mus de nrad kuv mam ev los xwb. Yog koj nquag no ces koj mus de ob peb lub nyuag dib iab nyob rau tom lub niag hauv paub caug puaj tod. No ces niag pog Paj Cai ntawd txawm tias, Ua li mas koj txiv. Ces yawg Paj Cai ntawd txawm nqis ntawd rau nram qab teb mus de dib rau nrad lawm. Ho pog Paj Cai ntawd txawm zaum zaum me pliag zoj ntawd ces nws txawm tias, Cia kuv mus de ces yog txiv dib iab tod ib me tsam tuaj coj mus kib noj pem tsev lauj. Ces pog Paj Cai txawm sawv hlo ntawd mus rau tom lub niag paub caug puaj tod ces cov nyuag txiv dib iab mas yeej txi nplawg ntias. Ces pheej txi nraim nraim rau sab hauv ces txawm khoov mus, pog Paj Cai txawm pheej khoov mus de hauv ces nyob rau ntawm lub niag paub caug puaj thiab los pob. Ces tsis nco qab saib ces muaj ib tug niag nab ces twb nyob kiag ntawm tsob niag dib iab ntawd ces pog Paj Cai khoov mus rau hauv ces niag nab cia li tib teb kaug kiag saum sab niag xub pwg los ces niag pog Paj Cai tig loo los mus xauj ua cas hnov mob ib nyuag teg no, xauj kiag tib so no ua cas muaj ntshav mas saib no tib tug nab ntsuab ces luaj nkaus li ntiav taw xoo ntag. Ces tus nab ntsuab ces qhov muag o cim quv ho cia li lem loo rau sab nrad ces thaum no pog Paj Cai saib zog, Ub, kav nqe kuv los sav, tsawv nkaus ib tug nyuag pas ob nyuag nplawg tsis raug ces nyuag nab khiav nrov xuav lawm. Ces pog Paj Cai thiaj li qw tawv tawv hais tias, Yawg thaub, Los pem no kab nqe kuv los. Niag Paj Cai thiaj los pab nram qab teb los txog ces pog Paj Cai phab ntawd twb pib o lawm ces peb tug niag hniav kaus rau ntawd. Pog Paj Cai tias, Ub, yawg thaub, cov no yog kab ntsuab nqe kuv, yog kab ntsuab nqe mas yog muaj toj taug heev es tej zaum wb yuav tau mus tsev sai na es yuav mus nrhiav tshuaj rau. Ces yawg Paj Cai thiab pog Paj Cai ob tug thiaj li los txog rau puag pem tsev pem no ces thiaj li los mus nrhiav tshuaj ces muab tshuaj ntsuab coj los pleev rau, pleev pleev tsis ntxim ces ub tsis tau lauj. Tam sim no ces kawg muab yeeb ntaus rau koj haus xwb, rau qhov o tuaj lawm. Ces lawv thiaj li los mus ntaus yeeb rau pog Paj Cai haus ces pog Paj Cai thiaj li haus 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 yeeb ces ub muab tshuaj qhwv rau los yeej tsis ntxim ces o tuaj mus rau pog Paj Cai tej caj pas lauj. Ces lawv tsuas tias rau siab ntso ntaus yeeb kom daw daw rau xwb, nrhiav tej yeeb liab coj los ntaus kom daw daw rau pog Paj Cai haus. Ces pog Paj Cai ces haus yeeb tau muaj ib lub hlis nkaus lauj. Ces ntshe haus haus yeeb ces ntshe cov toj taug ntawd mam li pais zuj zus tsum zuj zus ces thiaj li ua rau pog Paj Cai nws zoo los mus, tiam sis mas qhov ntawd ces yeej doog tag lawv tawv tas tib si. Ces tom qab uas los mus haus yeeb tau ib lub hlis ntawd ces cia li ua rau pog Paj Cai cia li quav yeeb los mus li lawm. Tiag tiag yeej tsis tau quav thaum ntawd kiag na, tiam sis mas mus ua teb ib ob hnub teb ces los ces pheej mob pheej ua npaws, ces noj tshuaj rau pheej tsis ntxim ces thiaj li ntaus ib nyuag kab yeeb rau ces ntxim lawm. Ces pheej ua thiaj ua li no tau muaj plaub tsib lub hlis rau tom qab ces pog Paj Cai txawm cia li teeb phaj kub lub cia li haus yeeb lauj. Yog tsis haus yeeb ces nyob tsis tau thiab, zoo nkaus li pheej mob ces pheej pw tsis tau li ntag ces thiaj li pheej haus yeeb rau. Ces ua thiaj ua ces tus pog Paj Cai no txawm cia li quav yeeb tuaj lawm. Ces txawm quav yeeb los yawg Paj Cai yeej tsis xav li cas vim rau qhov hais tias yawg Paj Cai los yeej laus lawm thiab nws pom tau hais tias nws tus niam tsev quav yeeb xwb yeej tsis luaj li twg. Yeeb vim yog txoj kev muaj mob muaj nkeeg es thiaj li tau los mus haus tej yeeb tej tshuaj no kho kom nws zoo, tsuav haus rau noj qab nyob zoo xwb ces xij peem es ua cav lwj sib ib nrog yus xwb ces qhov no yog ib qho kev sov siab ntawm yus lawm. Ces tus yawg Paj Cai no kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab. Ces tom qab no ces tus pog Paj Cai lossis tus pog Vam Txooj no nws haus yeeb ces nws ua tsis tau liaj tsis tau teb lawm lauj. Ces nws yeej nyob hauv tsev ces los mus zov nws ob tug tub cov me nyuam nyob hauv tsev xwb ces yawg Paj Cai no mas tseem ua thiab ces tseem tuaj nrog cov tub cov nyab lawv los mus ua liaj ua teb. Ces tus pog Paj Cai no ces los mus nyob hauv tsev ces los mus zov cov xeeb ntxwv lawm xwb. Ces niaj hnub ntawd ces yawg Paj Cai mas tseem ua ua tau teb tseem hluas xwb thiab nyuam qhuav yog 50 tawm xyoo xwb ces tseem ua tau tseem mus tau liaj tau teb. Ces yawg Paj Cai yeej hais rau tias, Pog, koj muaj muaj mob thiab koj mob mob laug koj ua tsis tau ces koj kav tsij zov cov nyuag xeeb ntxwv nyob rau hauv tsev no xwb. Es cia tub thiab nyab peb mam li mus khwv noj khwv haus, peb mam li mus ua liaj ua teb, koj kav tsij nyob hauv tsev. Ces pog Paj Cai kuj tias, Ua li los mas koj txiv, kuv mus los tshuav cov niag me nyuam xeeb ntxwv no pheej quaj los los vaj vab li no thiab ces twb tsis tau tes ces cia kuv nyob hauv tsev kuv zov cov niag me nyuam. Ces pog Paj Cai nyob tau ib ntus ntawd ces ub laj laj nyob lauj, ces thiaj li mus luaj tau ib lub nyuag vaj nyob rau tim ntug zos. Ces tuaj mus cog tej nyuag taum pauv, cog tej ntawd rau. Ces tom qab no tau tej nyuag taum pauv ces pog Paj Cai tias, Ab, tej zaum cov hluas lawv mus ua liaj ua teb sab sab ces kuv mam li ua taum rau lawv noj ces pog Paj Cai nyob hauv tsev ces pog Paj Cai los mus ua taum pauv lauj. Ua taum pauv ces ua thiab ua ces tom qab no pog Paj Cai cov taum ntawd txawm cia li qab qab ces cov neeg noj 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 ces pog Paj Cai ua ces pheej nqa ib tais coj mus rau ib tug saj, nqa ib tais rau tus niam hlob tod saj, nqa ib tais rau tus nyab ntawd saj. Peb Hmoob mas siab zoo zoo na, ua tau ib co taum xwb los koj yeej nqa coj mus faib rau cov neeg uas nyob ze ib puag ncig ntawm koj ntawd, yeej ib leeg ib tais ib leeg ib tais. Ces pog Vam Xyooj no, rau pog Vam Txooj no nws ua cov taum no ces pheej coj mus faib faib rau tej tub tej nyab tej niam hlob niam ntxawm nyob rau ib cheeb tsam ze ntawd ces zoo nkaus li lawv noj ces kuj lias qab qab thiab. Ces lawv muaj taum ces pheej nqa tuaj rau pog Vam Txooj ua, muaj taum pheej nqa pog Vam Txooj ua, pog Vam Txooj mas nyob hauv tsev xwb ces nws khoom khoom na. Ces nws pheej ua taum ces tom qab no cov tub cov nyab thiaj li tau hais rau pog Vam Txooj tias, Niam, peb mus ua liaj ua teb sab sab nqhis nqhis kua taum tsuag tas zog ces koj nyob hauv tsev xwb. Tej me nyuam koj saib koj muab nthe nqho lawv nyob lawv ces koj los ua taum, peb mus ua liaj ua teb tej peb thiaj li tau noj. Pog Vam Txooj thiaj tias, Tsuav nej xav noj los mas me nyab, kuv muaj muaj mob ces xyov cas kuv cia li mus nrog nej khwv tsis tau lawm, kuv nyob hauv tsev ces yog nej ho nyiam noj taum no los kuv mam li los mus ua taum, nej mus teb los no ces nej thiaj li tau kua taum haus tej. Mas hais txog kua taum tsuag mas yeej yog ib co qab kawg nkaus neej tsoom mloog sawv daws. Peb Hmoob twb tsis hais nyob rau yav ntuj qub qab txheej puag thaum ub xwb, Txheej nim no peb mus ua hauj lwm los cov hluas mas tsis paub tias zoo li cas na. Tiam sis yog los rau peb phau no kiag lawm ces yog muaj kua taum tsuag haus ces yeej hnov qab laj siab lug. Tiam sis nyob rau txheej niam no nyob rau tej kiab tej khw loj ces tej taum tsuag taum paj ntawd nws yuav qab tsis pom khawv vim rau qhov tias lawv tso tshuaj rau lawm xwb. Tsis zoo li peb nyob rau lub caij thaud uas pog Paj Cai los puas sis tus pog Vam Txooj no nws ua, es siv cov pos teev taum coj los teev cov kua qaub ntawd mas noj thiab haus thiaj li kaj siab thiab thiaj li laj siab lug ti nkaus plawv lawm xwb. Es cov pos teev kua taum qaub no yog ib co pos uas nyob rau tom hav zoov nws muaj ntsis qaub na. Muaj ib txhia ces xyov nej puas paub lawm lauj, tham txog tej pos teev taum no. Tiam sis cov feem laus thiab feem peb phaum cov laus kiag lawm ces leej twg los yeej paub hais tias cov pos teev taum yog cov zoo li cas, thiab nws muaj txiaj ntsig npaum li cas rau peb cov ua niam ua txiv, rau peb cov laus ntawd na. Cov pos teev taum no yog los mus ua cov taum paj kua qaub kua taum paj tsuag no mas yeej qab qab kawg nkaus li. Ces thaum uas sawv daws los mus nyiam tus pog Paj Cai no mus teev taum thiab ua taum paj taum tsuag rau sawv daws noj ces sawv daws kuj hais rau tias, pog Paj Cai, peb twb tsis khoom thiab ces peb ua tau taum los muab cia cia tuaj pwm tshwm kab tag li. Ces koj nyob hauv tsev koj ua taum qab qab tas zog ces koj kav tsij ua, peb mam li ua tau mov tej ces peb mam li faib nplej rau koj noj xwb. Tsis tas li los peb ua tau taum koj mam li teev, koj mam li ua taum paj taum tsuag rau peb noj, peb mam li muab faib rau koj no ces txij li thaum ntawd los ces tus pog Paj Cai no txawm cia li ua ib tug pog uas ua taum paj, tej zaum nej paub cov taum paj yam kuv tham ntawd. Los ua taum paj ces ua cov ua daim los muaj, ho ua cov kua taum qaub ntawd los muaj. Ces cov neeg noj mas qhuav qab qhuav tsau ces tag zej tag zos los lawv nyiam lauj, ces ua thiab ua rov tom qab no ces niag pog Paj Cai ntawd txawm hais rau nws tus nyab tias, me nyab, lawv kuj nyiam nyiam kuv txeej teg ua tej taum no thiab ces seb koj puas los pab kuv, wb ua cov taum no wb ho coj mus muag rau sawv daws. Thaum pub los kuj pub rau sawv daws thiab, ho thaum cov ho xav pab nqi dag nqi zog ces lawv ho pab nqi dag nqi zog rau yus. Ces tus nyab nrab uas nws tus tub nrab ntawd thiaj li tias, ua li mas niam. Ces tus nyab nrab no mas nquag nquag tas kev thiab na. Ces nws thiaj li los mus ua cov taum ntawd ces los mus ib ntus ntawd zoo nkaus li cov neeg yuav mas kuj tsis tshua yuav pes tsawg, vim nyias muaj nyias taum ces lawv txom txom nyem txheej thaud mas tsis tshua muaj nyiaj. Ces lawv tsuas tias koj ua ces peb muab ib nrab rau koj, koj ua npaum no ces peb muab npaum no rau koj xwb. Ces tus nyab ntawd nws ua tau ib nyuag ntu nws kuj tias, niam, kav liam kuv tsis ua lawm, es kuv yuav mus ua teb xwb, es ua cov no los tsuas tau taum ces taum twb ntau ntau lawm, koj kav tsij ua faib rau sawv daws xwb, es tsuas tau taum ces coj los faib rau peb sawv daws noj. Ces niam pog Paj Cai mas nws yeej ua cov nyuag quav si, cov taum no mas ua quav si mas qab qab thiab. Ua quav si yam peb Hmoob ua quav si no mas yog cov nyuag tsw tsw phem, muaj ib txhia mas lawv thiaj nyiam noj xwb, ho muaj ib txhia ces lawv kuj tsis nyiam noj. Ces thaum tus pog Paj Cai no nws ua taum no thiab ces nws ho muab cov taum coj los ua quav si thiab mas tej niag txuas ntxaij quav si ces yeej faib rau tej tub tej nyab ib leeg ob peb lub, lawv tuaj mus ua teb ces muab tej nyuag quav si no mas koj muab ci noj ces yeej tsw tsw qab thiab. Thaum koj hnov tus ntxhiab mas zoo nkaus li me ntsis tsw phem na, tiam sis yog koj muab ci kom nkig nkig koj noj kiag lawm no ces muaj ib qho uas lov txaj yam Nplog hais muaj ib tug ntxhiab nws tsw tsw qab thiab muaj qhov qab qab rog rau yus ces yog cov nyiam noj ces kuj noj ntxuag mov cia li noj li ntawd xwb los yus yeej noj mov tsau plab li lawm. Ces thaum tus pog Paj Cai no ua tej paj taum no tag lauj, ces ho ua tej quav si no coj los mus faib rau sawv daws. Ces ua thiab ua ces pheej muab tej nyuag pos siv taum tej nyuag pos teev taum txiav txiav tag ces kuj tsis muaj nyob ze lawm na. Ces kuj tshuav tej nyob deb deb lawm xwb. Ces tom qab no ces pog kuj ua sib zog lawm. Ces ua tom qab no ces kuj nyob deb ces muaj ib hnub ntawd ces tus pog Paj Cai no nws txawm saib saib ces ub tsis muaj pos teev taum lawm thiab, cov pos teev taum los nyob deb ces txawm muab ob tug me nyuam ntawd ntxias pw tsaug zog rau. Ces thaum muab ob tug me nyuam ntawd ntxias pw tsaug zog ces hnub ntawd pog Paj Cai txawm ev rab nyuag txuas thiab ev lub nyuag kawm, ces txawm tuaj rau puag tim ntug zos lawm. Ces txawm tuaj mus txiav pos teev taum no los mas, rau qhov tias tsis muaj pos teev taum ces nws pheej ua ua taum ces tej nyuag pos no muab txiav txiav ces tuag ces tag lawm. Ces tshuav cov nyob deb puag tim ntug zos. Ces nws txawm tuaj no na, tuaj txog rau puag tim no ces yeej yog cov nyuag hav fab puag tim tej nyuag hav tuaj ntxas tim no xwb. Ua cas muaj ib txoj nyuag kab zoo ib yam li lawv tuaj mus txiav taws tej. Ces tuaj txog rau ntawd ces txawm muaj ib lub nyuag kawm qub qub ces txawm nyob rau ntawm ntug kev twb muab phob tsawv tsawv. Ua cas tus pog Paj Cai no txawm hnov ib tug me nyuam ab nws quaj ntag na. Ua cas nws txawm tab tom txiav txiav pos teev taum pem toj zog pheej quaj a nga, a nga, a nga. Ces pog Paj Cai kuj poob siab nthav tias, Ua li cas nyob rau puag tim tej hav zoov no lam muaj me nyuam mos liab quaj no ne? Ces pog Paj Cai mam li khoov xauj xauj mus rau nram hav txoj nyuag kev qub qub nrad no, ua cas pom ib tug me nyuam ces zaum nyob hauv lub kawm nti nti. Pog Paj Cai saib zoj, ub, tus me nyuam ntawd twb yuav poob lub kawm os. Lawv muab lub kawm ntawd tso rau ntawd, lawv cia muab tus me nyuam tsaug zog rau hauv xwb. Ces pog Paj Cai thiaj li tso plhuav nws cov nyuag pos teev taum ntawd ces nws thiaj li khiav ceev ceev mus txog rau nrad ces lub kawm twb yuav ntog toj ces tus me nyuam pw hauv lub nyuag kawm. Pog Paj Cai thiaj li mus tsawv nkaus vuag kiag tau nkaus lub niag kawm. Ces ua cas muaj tus me nyuam mos liab muaj thaj tsam li ntawd ob hlis nyob hauv lub qab kawg ntawd ces lub kawm twb yuav ntxeev, ces quaj hav heev tas kev ces pog Paj Cai txawm saib saib, ub, leej twg tuaj mus txiav taws los yog tuaj mus dab tsi ua cas ua dog ua dig li no cia li lam tau lam muab me nyuam ntim hauv kawm thiab. Twb tsis nrhiav qhov chaw kom tiaj zoo txawb tus me nyuam no rau mam li txawb los pob. Ua cas cia li muab tus me nyuam no coj los txawb cia li no lauj. Ces pog Paj Cai txawm muab lub nyuag kawm ntawd coj los pav kiag ib tsob ntoo, ces muab tus me nyuam ntawd ntxias ntxias tsaug zog ces rov qab tso twb ywm rau lub kawm no ces muab khaub ncaws kho kho txawm hais rau tias, xyov yog leej twg tus me nyuam li, ntshe yog lawv tuaj mus txiav taws tej no, tej zaum ntshe leej niam mus txiav taws nram tej tsis tau tes ces muab tus me nyuam tso pw rau ntawm lub kawm no xwb. Ces pog Paj Cai txawm cia li muab tus me nyuam ntawd tso rau ntawd ces nws rov qab los mus txiav txiav pos teev taum pem toj zog pem no. Ib me pliag zoj ua cas tus me nyuam ntawd rov qab quaj ho heev dua thiab. Ces quaj quaj ces pog Paj Cai khoov xauj ces ub, tus me nyuam nti nti ces twb yuav tawm lub ncauj kawm dua lawm thiab lauj. Ces pog Paj Cai thiaj li khiav khiav los txog ntua nram hav nram no, ua cas txawm cia li tsis pom tus me nyuam ntawd lawm. Ces ntsia tej ntawd nram hav zog qhov nyuag ntxhab ntxhab los tsis pom. Pog Paj Cai poob siab nthav tias, ua, tsam tus me nyuam no cia li lam poob cia li ntog toj no rau puag nrad los. Ces pog Paj Cai los mus nrhiav nrhiav tej ntawd los yeej tsis pom nplooj ntxeev hlo li thiab. Yog tus me nyuam ntawd poob ntog toj mas tej ntawd ib yam Nplog hais yuav tsum muaj huai los puas sis yuav tsum muaj kab yuav tsum muaj lw. Ua cas tej nroj me me uas ntsuab ntsuab nyob ncig ntawd thiab, tej ntawd ces yeej tsis pom ua li cas li. Ho lub kawm ntawd mas tib lub kawm qub qub ces pog Paj Cai mas muab lub kawm coj los saib saib. Ab, ua cas lub kawm no twb yuav qub tag npaum no lawm, nphob ua luaj. Zoo ib yam li yeej tsis muaj leej twg ev lub kawm no los li, es lub kawm no twb nphob cuag li no. Ces txawm ua rau pog Paj Cai ces plaub txawm cia li xob vog. Ab, tus me nyuam no ntshe tsis yog me nyuam neeg pob, ua cas kuv cia li lam los thab li no lawm. Ces pog Paj Cai txawm cia li poob siab nthav tam sim ntawd. Ces pog Paj Cai thiaj li tig loo rov qab los pem no ces txawm cia li tsis tau luag lawm. Ces nws thiaj li los nthos nkaus nws lub kawm thiab nthos nkaus nws rab txuas, ces txawm ev hlo los mus tsev lawm. Ces los txog ntua tim tsev tim no ces ob tug me nyuam mas quaj nrov li nrov quaj heev li heev ces cov me nyuam nruab zog, thaum pog Paj Cai tsis nyob, pog Paj Cai tuaj mus li ntawd lawm ces me nyuam nruab zog ua si hauv zos ces hnov ob tug me nyuam ntawd quaj quaj ces me nyuam yaus nruab zog twb muab coj los tsaws ntxias ntxias. Pog Paj Cai los txog no muab ntxias ntxias ob tug kuj puav leej sawv, ib tug no mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 1 xyoos ntau lawm, ho muaj ib tug ces twb muaj li 3 xyoos. Ces pog Paj Cai ntxias ntxias ces txawm đau mov rau noj tag, pog Paj Cai mus tom txaj no ib nyuag nyuag me mas tseem tso zis ces lub nyuag ris ntub zis tag. Ces pog Paj Cai txawm mus nqa ib lub nyuag ris tom txaj no mus txog rau tod, ua cas pom tib tug me nyuam mos liab tho, taub hau mas liab qab ploog xwb, tib lub qhov muag liab liab. Ces txawm cia li pw da da nti luj luam rau tom lub nyuag txaj tod. Pog Paj Cai saib zoj, ub, leej twg tus me ab ntawm no? Ces muaj cov me nyuam nruab zog pw nraum zoov, ua si zom zaws nraum zoov. Pog Paj Cai kuj xav tias tsam yog cov me nyuam yaus nruab zog nraum zoov no es lawv ev lawv cov me nyuam tuaj lawv cia li muab tso pw rau hauv txaj xwb. Ces pog Paj Cai txawm los hais cov me nyuam nraum no tias, leej twg tus me ab hauv txaj hov es twb sawv lawm mus tsaws nqa los tsam me pliag tso zis ntub txaj. Ces cov me nyuam ntxhais thiab cov me nyuam tub uas tuaj ua si zom zaws ntawd txawm hais rau tias, ab, twb tsis muaj leej twg cov no, peb twb tsis tau nqa me nyuam tuaj. Pog Paj Cai tias, o, yog li ntawd tus me nyuam mos liab hauv yog leej twg tus? Ab, peb tsis paub thiab pog, yog leej twg tus? Pog Paj Cai txawm rov qab los xauj xauj no, ua cas tib tug do do hau cia li tsaug tsaug zog, ces ua qaj nrov nrov tag kev ib yam neeg laus xwb. Ua rau pog Paj Cai ib ce xob vog ho plaub mas tsa zom zaws. Ab, ua cas yuav txawv ua luaj li? Yog neeg los tsis yog, ua cas yuav txawv cuag li? Tus niag me nyuam me tag npaum no ua cas yuav ua qaj cuag ib yam li yog neeg laus ua ntag. Ces txawm cia li ua rau pog Paj Cai ib ce tuag tag ho hnov tau hais tias zoo nkaus li muaj qee yam dab tsi mas txawv kawg nkaus li. Ces pog Paj Cai thiaj li rov qab tawm los nraum zoov nraum no thiaj li hais cov nyuag me nyuam hais tias, es ob tug me xeeb ntxwv no twb sawv ho ntev lawm thiab, nej sawv daws tuaj yeej tsis muaj leej twg nqa me nyuam tuaj li los? Ces cov niag me nyuam yaus nruab zog ua si zom zaws sab nraum no txawm hais tias, Peb tsis nqa li os pog, thiab ob tug me nyuam no twb sawv los ib pliag zoj lawm quaj quaj ces peb tuaj diaj diaj qhov rooj nyuag ntsia liaj hle peb thiaj li mus coj tau cov me nyuam xwb. Ces puag Paj Cai txawm tias, Ab, ua li ntawd los mas. Ces puag Paj Cai rov qab los txog hauv tsev hauv no ces twb tsis pom tus me nyuam npaum liab ntawd. Ces txawm cia li ua rau puag Paj Cai ib ce tuag tag siab poob thav tias, Ua cas yuav txawv cuag tsi os? Ces hnub ntawd tsaus ntuj cov nyab los txog tsev los puag Paj Cai yeej tsis tham tej yam li no qhia rau cov tub cov nyab paub hlo li thiab. Puag Paj Cai tsuas yog los mus teev taum thiab ua taum tas zog rau lawv noj xwb. Ces twb tau muaj li plaub tsib hnub rov tom qab uas tej taum ntawd twb tag, ces txawm muaj ib tug nyab hu ua nyab Txwv Pheej nyob rau nram qab ces nws nyab Pheej txawm tuaj kom puag Paj Cai ua taum, es mus ua teb ces nqhis nqhis taum tas zog thiab tsis muaj quav si kom ua ib co quav si thiab ua ib co taum rau nws yuav tau coj mus noj pw nram teb. Ces thaum no ces niag puag Paj Cai ntawd txawm rau tias, Ab nyab, kuv xyov ob peb hnub no kuv tsis tshuam xis neej thiab, es xyov kuv puas yuav ua tau sai na. Niag nyab ntawd txawm tias, Tsis ua cas mas niam, koj ua tau thaum twg los mam li tuaj nqa, koj hais ua tau thaum twg no ces tso me nyuam yaus tuaj raws es mam li nqa. Ces thaum no ces niag pog Paj Cai ntawd txawm nyob hauv tsev rov qab zov cov me nyuam. Ces hnub ntawd twb tau muaj ob hnub rau tom qab ces ab tsam nyab Txwv Pheej nws yuav noj taum thiab no ces kuv rov qab mus xawb tej nyuag qub taum seb puas pom, qub po teev taum ntawd seb puas tshuav puas hlav lawm. Ces niag pog Paj Cai ntawd nws txawm cia li tuaj na, ces me nyuam tsaug zog ces nws xav tias nws tuaj zoj xwb. Ces cia li muab cov me nyuam ntawd coj los mus pw rau hauv tsev ces txawm hais rau ob tug me nyuam ntxhais hauv nruab zog ua si ntawm qhov rooj tias, Me nab, ib me tsav neb nyob yog ob tug me tub hauv sawv no ces neb pab tsaws coj los zov, pog khiav khiav mus de pos nyob rau tim ntug zos ib me tsam pog los na. Ob niag me nyuam ntawd txawm tias, Ua li mas pog. Ces niag pog Paj Cai ntawd txawm tuaj txog ntua tim ntug zos tim no ces txawm tuaj saib saib cov nyuag qub pos ntawd ces kuj hlav nyuag dog dig. Ces ua cas hnov ua si khuj khuav khuj khuav tom ntej ces txawm xauj mus no. Ua cas txawm muaj ib tug me nyuam ntxhais ces yog cov me nyuam ntxhais nruab zog ces txawm tias, Pog, koj tuaj mus de pos los? Pog txawm tias, Yog mas me nab, pog tuaj de pos kawg. Ub pog, cov pos koj kuv pom ib tsob nyob rau puag sab tod ntau ntau tas zog pog, koj txhob, cov niag koj siab siab thiab ntxhab ntxhab koj txhob qaub lawm, koj los laus, koj qaub tsis tau es mus de cov tod. Niag pog Paj Cai ntawd txawm tias, Me ntxhais, nyob rau qhov twg muaj thiab? Nyob sab tod pog, ntau ntau os, peb tuaj mus ua si sab tod muaj ntau ntau kawg. Ces niag pog ntawd kuj tsis nco qab ras txog dab tsi ces nws txawm tias, Yog koj pom no ces coj pog mus soj. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd mas twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 8 xyoo ntawd na, twb paub paub tab ntawd lawm ntag. Ces txawm coj kiag tus pog Paj Cai ces mus tau ib nyuag tsem kev tom ntej zog ces cia li nce ntawm txoj nyuag kev ntxhab ntxhab, nce txoj nyuag kev nce toj tsawv tsawv mus rau saum caj qaum roob lawm. Pog Paj Cai xav xav, Ab, ua cas tus me ntxhais no ho paub nraum no? Pog Paj Cai tias, Me ntxhais, saum koj twb tsis muaj sav, pog twb mus nrhiav nrhiav saum koj twb tsis muaj ne. Me ntxhais tias, Pog, muaj mas, peb twb tuaj mus ua si saum no muaj, tiam sis nyob ntawd rau pem toj zog uas lub caj roob ntawd sab tod ces muaj peb lub ntxa qub qub uas thaud los hais tias yog dab phim nyuj vais tom tuag los muab faus rau tod no na. Ces nyob rau lub caj qaum roob ntawm cov hav toj ntxa ntawd mas yeej tsis lam muaj leej twg kam mus hlo li, rau qhov tias ua ntej twb tau ntau lub xyoo ntawd ces ob tug kwv tij lawv peb tug txiv tub ntawd raug dab phim nyuj vais tom es tuag ces lawv muab faus rau saud mas hnov tias muaj hwj chim kawg nkaus ces yeej tsis muaj leej twg lam kam txav mus ti li. Tiam sis ua li cas tus me nyuam ntxhais ntawd txawm cia li coj tus pog ncaj nraim twb mus ze tsawv ces tus pog no twb poob siab zog no twb tias, Me nab, yog nyob deb tom koj lawm ces kav liam tsis mus, wb rov qab mus qaub cov tod xwb los mas me nab. Tus ntxhais ntawd txawm tias, Pog, twb txog los. Ces saib kiag tom ntej no ua cas txawm pom cov nyuag hmab pos teev taum ntawd yeej ntsuab vog ntag. Ces pog txawm txawm tias, Ub, me nab, nyob siab tsawv ntshe muab tsis tau as. Niag me nyuam ntxhais tias, Pog, yog koj muab tsis tau no ces koj laus lawm kuv mam li nce mus muab. Ces thaum no thiaj li kom tus ntxhais ntawd nce mus, tus ntxhais thiaj li nce kiag cov hmab ntawd mus qaub tsuag tsuag qaub tsuag tsuag ua cas txawm sim tau ib tsuag. Ces nws txawm hais rau tias, Pog, npaum li no puas tau txaus koj? Ces pog txawm tias, Me ntxhais, twb yuav txaus lawm thiab, deb qhov ntxiv ces txaus lawm. Ces tus pog ntawd ntsia kiag tus ntxhais mus qaub nram hav no, ua cas pom tib tug zoo nkaus twb tsis yog neeg lawm. Ces cia li hnav tib ce zam dub dub ho plaub yeej ntxhov txoog ntag, ntsia ua cas tsis thooj ib yam tus me nyuam ntxhais ntawd, ho soob zog tus me nyuam ntxhais mas nce hmab mas cuam ya pem cuam ya nrad xwb. Ces thaum pog pom tej yam txawv kiag li no ces pog Paj Cai thiaj li poob siab nthav tias, Ub, tus no twb tsis yog neeg los sav, ua cas ib sij huam xwb kuv txawm cia li nrog nws los yuam kev los txog rau tom no los. Ces puag poj cai tsis pom qab yuav ua cas lauj. Puag poj cai nws thiaj li xav zoj, ob, cheem nws tab tom qaub li ntawd thiab ces kav liam ntshe kuv hais nws rau ub mus tsev. Puag poj cai txawm rau tias, Me ntxhais, es twb txaus lawm wb los mus tsev os. Ces tus ntxhais no tig kiag ntsia puag poj cai no ua cas tib tug ntsej muag txawv txawv ces txawm luag luag no tias, Pog, seb puas tau txaus os. Yog tsis tau txaus no ces kuv mus de cov puag nrad thiab cov siab siab puag saud los kuv mam mus de rau koj. Ces pog txawm cia li xav zoj tias, Me ntxhais, yog li ntawd no ces koj nce mus de cov puag saud ntxiv, cov saud mos zog teev kua taum thiaj qab meej. Ces tus ntxhais cia li tej cuam ya ces pog tsawv nkaus kawm ces cia li tig loo rov qab ces khiav tig toog tig toog tig toog los mus tsev li lawm. Ces tus ntawd nws kuj tsis luag dab tsi na, nws kuj ntsia ntsia ces thaum no tus pog poj cai ntawd ces khiav tsis saib qab los li lauj. Los txog ntua tim tsev tim no ces aub mas tom cuag dab tsi tim ntug zos mas nruab hnub nruab nrig xwb. Cov niag me nyuam nruab zog hais zom zaws tias, Pog poj cai, ua cas aub yuav tom heev tag npaum li ntawd? Yog muaj dab tsi nyob tim ntug zos tim os pog? No pog poj cai txawm rau tias, Me na, tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab os. Ces cov me nyuam yaus nruab zog yeej tsis paub dab tsi thiab. Ces pog poj cai ib ce mas twb tuag tag hos pog poj cai ces ntshai li ntshai xwb lauj. Ces hnub ntawd tsaus ntuj ces cov tub cov nyab lawv rov qab los nram teb los txog, ua hmo noj zom zaws ces pog poj cai mluas mluas tas zog. Pog poj cai yeej ntshai ruj rwg tias, Ua, zaum no tsam me pliag kuv mus ntsib dab poj ntxoog lawm, es kuv yuav tham li cas qhia rau cov tub cov nyab. Ces pog poj cai yeej tsis muaj suab luag ces txawm ua tib tug mluas mluas yeej tsis tham lus. Lawv tham heev heev los pog poj cai zoo nkaus li nyuaj nyuaj siab tas kev ces niag nyab yau txawm nug tias, Niam, ua cas hnub no koj yeej tsis muaj ntsej muag luag zoo nkaus li koj pheej nyuaj siab ua luaj sub, es koj tsis xis neej pob no ces niag pog poj cai txawm hais rau tias, Me nyab, tsis muaj dab tsi thiab, zoo nkaus li niam me ntsis kiv taub hau xwb tsis muaj dab tsi. Ces niag nyab hlob txawm tias, Niam, yog koj kiv taub hau ces koj kav tsij mus pw, mus pw es muab tshuaj noj, es peb mam li ua hmo, ib me pliag ua tau hmo siav thaum twg no ces mam los tsa koj, mam li sawv no noj hmo. Ces niag leej niam txawm tias, Ua li ntawd mas me nyab, kuv me ntsis nkees thiab ces nej cov nyab txhob xav li cas rau, nej ua hmo noj kuv mus pw. Ces thaum no ces pog poj cai los ces txawm los ntaus ob peb nyuag kab yeeb haus ncho pa lug tag nrho ces yawg poj cai los txog, Me thaub, cas hnub no koj pheej me ntsis nkees no, nyab lawv hais tias koj me ntsis kiv taub hau no yog mob li cas? Niag pog me thaub txawm rub zog yawg thaub los ze ze hais tias, Yawg thaub, nej mus ua teb nej ua li cas rau li cas lawm xwb? Yawg thaub txawm hais rau tias, Ab, pog me thaub, peb ua ces cov niag teb muaj muaj pob zeb thiab peb ua twb los nto rau puag pem qaum tsev puag pem no los. Ces pog poj cai txawm rau tias, Ab, koj txiv, nyob nyob yog tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces ua no na, tej zaum nej yuav coj kuv mus rau qhov twg los yeej tau tag nrho, tiam sis txhob coj kuv mus rau saum lub nyuag zos txias saum qaum roob saud. Ces thaum no ces tus yawg poj cai txawm tias, Ab, niag pog laus dab tsi, ua cas hais lus tsis hais tej yam es pheej yuav mus hais tej yam niag li koj, es pheej hais lus ua dog dig ua dag ntsuav li koj? Ces pog poj cai txawm tias, Koj txiv, no twb tsis yog me nyuam yaus hais lus, no yeej yog kuv hais lus tiag tiag, es kuv yeej hais li ntawd rau koj. Hnub twg yog tag kuv lawm no ces nej txhob coj kuv mus tso rau saud, es nej yuav coj no ces nej coj kuv mus tso nram qab zog lub nyuag zos txias nrad mus tso nrog txiv hlob thiab phauj li nyob rau nrad na. Ces pog poj cai txawm hais li ntawd rau na. Ces ub, thaum no ces tus yawg ntawd txawm cem cem tias, Ab, niag pog laus dab tsi, txhob tham tham tej lus koj tsis yog lus na. Ces lawv ua hmo noj, ua hmo siav ces txawm noj hmo tag ces txawm pw lawm. Ces tag kis ces tus leej txiv thiab tus tub thiab cov nyab lawv rov qab tuaj mus ua teb ces niag leej txiv txawm hais rau tias, Pog laus, twb tsis tshuam zoo neej es txhob tawm tawm rooj mus ub mus no, nyob twj ywm hauv tsev saib tej xeeb ntxwv xwb. Es tshaib plab ces tej tub tej nyab twb ua tau mov siav cia rau ntawm txee ces muab mov noj xwb, txhob mus los lees, txhob mus lob lob pos lawm. Tsis xis neej ces ob peb hnub khoom thaum twg mas ua los yeej tau. Ces thaum no ces tus leej txiv thiab tus tub lawv thiab cov nyab rov qab tuaj mus nram teb. Ces hnub ntawd tav su ces tus tub ntawd txawm hais rau tus leej txiv hais tias, Txiv, cia kuv mus yos puag tid kuv mus saib seb lub caij no saib puas muaj dab tsi los mus noj tej nyuag txiv vaj khaum tej lawm. Ua cas tau ib ntus no tsis tau noj tsij hav zoov li ces nej ua teb no. Ces tus tub ntawd txawm noj su tsuag tsuag tag nrho. Ces tus tub txawm khiav khiav los rau puag sab nraum roob sab nraum no los mus saib cov txiv vaj khaum no muaj ib tsob ua cas zoo nkaus li pheej noj noj rau dig ces thiaj nqis rau puag nram hav muaj ib tsob rau nrad thiab. Ces twb yuav tsaus ntuj tus tub los txog ces tus tub txawm hais rau tias, Txiv, kuv mus pom muaj ob tsob vaj khaum nyob rau puag tid ces zoo nkaus li kuj txiv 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 tsaus ntuj no wb mus. Ces tus tub thiab tus leej txiv ob tug txawm tuaj. Ces ob tug tuaj txog tim no ces tus tub ntawd txawm hais rau tias, Txiv, koj zov tsob no na, es kuv mus zov tsob nyob rau puag nram kwj ha nrad, es wb zov ib me tsam nyob rau ib tag hmo tej los puas sis ib me chim zoj. Yog hais tias tsis muaj dab tsi los no ces wb mam li sib ntsib nyob rau puag tom ntug dej sib tshuam tod, wb mus pw rau tod na. Ces thaum tus tub hais li no tag ces tus leej txiv kuj zaum nyob rau tsob ntawd. Ces tus tub ntawd kuj mus zov tsob rau puag nrad lawm thiab. Ces ob tug txawm zov zov ib tag hmo ces yeej tsis muaj dab tsi los noj lauj. Ces tus tub ntawd nkawd txawm los mus nyob rau puag tom ntug dej sib tshuam tom no, nkawd los pw rau tom no. Ces pw pw tag kis twb yog kaj ntug, qab ntug ntsa iab lawm. Ces tus tub txawm hais rau leej txiv hais tias, Txiv, lub ntuj twb yuav kaj lawm thiab ces ua li no, tsob puag nrad mas zoo nkaus tsis muaj dab tsi, saib tsob pem no koj pom li ntawd no ces tej zaum cia kuv mus zov tsob pem, koj nkees no ces koj so ntawm no tos na, es cia kuv mus zov tsob pem saib puas muaj dab tsi los. Ces tus leej txiv ntawd txawm hais rau tus tub tias, Ua li mas me tub, yog koj yuav mus no ces ua tib zoo saib na. Nyob rau tsob pem pob zeb me ntsis ntxhab thiab pob zeb me ntsis nplua. Nag hmo ntuj lawv ib nyuag kob nag li ntawd tsam pob zeb nplua nplua ces koj mus ua tib zoo saib, es cia kuv nyob rau nram no rau, es koj mus me tsam no kaj ntug thaum twg no ces koj los mam mus tsev. Ces tus leej txiv ntawd txawm cia li nyob rau ntawm qhov chaw ntawd. Ces tus tub ntawd thiaj li nkaum hlo nws rab phom, ces nyuam qhuav tuaj dhau plaws tib nyuag pliag xwb, ua cas txawm sim hnov phom nrov ib teg muaj ceem khua ntag. Ces tus leej txiv kuj xav tias tej zaum ntshe tus tub tua tau lawm ntag lauj. Mas lub caij ntuj no tab tom yog 4 moos yav sawv ntxov uas yog qab ntug ntsa iab ntawd. Ces tib me pliag zoj xwb ua cas tus tub txawm sim rov qab tua ob phom ntxiv thiab. Ces tus leej txiv mas yeej xav tias, Ub, ua cas nag hmo kuv zov tej zaum ntshe kuv tsis muaj hmoo tsis los los ua cas. Ib me pliag zoj ces tus tub los txog ces tus tub txawm hais rau leej txiv tias, Txiv, ua cas kuv tua muaj peb phom ntawd yeej tsis raug li, es kuv ntsia ntsia no ua cas tsis yog tsiaj, kuv ntsia nkaus yog ib tug tib neeg nyob rau saum nkhib ntoo saud, es nws yeej zaum nws tib pob muab cov txiv vaj khaum noj tiag. Ces tus leej txiv ntawd txawm hais rau tus tub ntawd tias, Ub, me tub, yog li koj no sim tsis yog tsiaj lawm lauj, cov koj ces yog liab nrob ntag. Ces tus tub ntawd txawm hais rau tias, Txiv, yuav ua li cas lauj, kuv tua peb phom nkaus tsis raug nws li. Ces tus leej txiv ntawd txawm hais rau nws hais tias, Me tub, yog li koj no mas tej zaum ntshe cov liab nrob nyeg xwb, tsis yog liab nrob qus. Ces tus tub kuj tsis nkag siab txog tej lo li no, tus tub thiaj rov qab nug leej txiv hais tias, Txiv, es liab nrob nyeg thiab liab nrob qus zoo li cas? Tus leej txiv tias, Me tub, cov liab nrob qus mas yog peb cov neeg no na. Peb cov neeg no cov txawj txawj khawv koob ib yam nkaus li cov liab nrob ntawd ntag. Es lawv laj laj nyob hauv tsev ces lawv cia li tuaj mus yos ua si rau puag tim teb xwb. Es koj pom koj tua tsis raug los lawv tsis ua li cas rau koj. Ces cov no yog liab nrob nyeg xwb. Nyob rau cheeb tsam zej zog no kuv tsis tau los nrog nej nyob ntev thiab. Koj puas paub muaj tej tug uas txawj txawj khawv koob thiab tej tug txawj txawj tso dab? Cov uas txawj txawj khawv koob thiab cov txawj txawj tso dab ces cov ntawd yog liab nrob nyeg ntag me tub. Ces tus tub ntawd kuj tias, Ub txiv, yog hais li koj no ces kuv mam li ras txog nyob rau puag tim zos Pov Thawj tid, muaj peb plaub tug pov thawj kawg, mas lawv yeej hais tias peb tug pov thawj ntawd mas mus yos hav zoov mas yeej tsis nqa riam phom tsis nqa dab tsi hlo li, thiab tsis tag li ntawd xwb, peb tug pov thawj ntawd mas lawv yeej txawj ya mus nyob rau puag tim tej nta ntoo li. Yog hais li koj ces kuv nkag siab lawm lauj txiv lauj, ntshe yog cov pov thawj tid lawm ntag. Ces tib me pliag xwb ces kaj ntug, ces ob txiv tub txawm muab kev los rau puag pem kev tshuam pem no. Ces txawm los ntsib ib tug pov thawj ev lub nyuag hnab, ua cas lub nyuag hnab ntawd txawm ntub ntsuav ntawm ib sab ntawd ntag. Ho tus nyuag pov thawj ntawd ces ntsuas peeb lab qhov ncauj liab pes vog los xwb. Los txog rau ntawd ces tus pov thawj txawm hais rau ob txiv tub hais tias, Xab Hais, neb ob txiv tub mus yos hav zoov los puas yog? Ces tus leej txiv txawm tias, Ub, yog kawg los mas Xab Hais, koj mus dab tsi los thiab? Ces tus nyuag pov thawj ntawd txawm hais rau tias, Ub, twb yog hais tias kuv mus yos hav zoov rau puag nrad, tiam sis kuv mus txog rau puag nrad, kuv pom ib nyuag mab no ces kuv cia li tua tus nyuag mab no, ces kuv cia li rov qab los lawm xwb. Tus leej txiv txawm hais tias, Ub, es tus mab puas tag nrho ib phom puag nrad yog koj tua los? Tus pov thawj ntawd txawm tias, Yog kawg los mas. Ces tom qab uas lawv nyuam qhuav sib tham twb tsis tau xaus lus xwb, ua cas tus nyab txawm sim hu tuag luab pem, puag pem luag teb tuaj ntag. Txiv, thaum no mas tus tub ntawd hu ua Xeem no, Xeem, neb dua twg lawm es los mus tsev os. Thaum no tus tub Xeem ntawd txawm cia li hnov kiag thiaj tias, Txiv, zoo ib yam li yog nyab lub suab tuaj hu wb suab ntag. Ces tus leej txiv txawm tias, Me nyab, me tub, mloog zoo zoo seb puas yog nyab lub. Ces tus tub thiab tus leej txiv ob tug thiaj li mloog kiag, ces tus nyab thiaj li rov qab hu kiag ntag, Txiv, Xeem, neb dua twg lawm es los mus tsev os. Ces tus tub thiab tus leej txiv ob tug thiaj li hnov, ces tus tub thiaj tias, Ub txiv, yog nyab hu wb tiag, wb rau rau siab nce mus puag pem teb pem seb yog dab tsi. Ces tus leej txiv thiab tus tub nkawd thiaj li rau siab ntso muab kev sim los txog ntua rau puag pem luag teb pem no. Ces tus nyab twb khiav tib tug txog siav qhi tuaj. thiaj li hais rau tus tub thiab tus leej txiv hais tias, Xeev, neb mus dab tsi lawm es ua cas neb yuav mus ntev tag npaum no ib hmo kaj ntug tav tsam no neb tsis los tsev li? Ces tus tub ntawd thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi koj niam? Ces thaum no tus nyab Xeem ntawd thiaj li hais rau tias, Txiv, peb cia li tsuag tsuag rov qab mus tsev tam sim no, ua cas niam cia li txawv txawv li lawm. Ces tus leej txiv tias, Nyab, yog ua li cas rau niam? Tus nyab txawm hais rau leej txiv tias, Txiv, tsis paub tias yog ua li cas, tiam sis nyob rau thaum ib tag hmo ntawd, ua cas niam txawm cia li txawv txawv tas kev li. Peb hais lus mas niam yeej tsis teb, niam cia li ua tib lub qhov ncauj zij tag li, ho niam ob lub qhov muag ces hle hlo xwb, ces niam ces taw tes rau pem rau nrad xwb, mas niam hle nplaig yaim rau ub rau no, zoo ib yam li tej tsiaj dab tsi yaim rau ub rau no ntag. Ces peb ntshai kawg nkaus li, es tag zej tag zos peb yeej tuaj zov, sawv daws kom tuaj caum neb los tsis paub tias neb mus yos rau qhov twg lawm, es peb cia li rov qab mus tsev tam sim no. Nyob li tag kis no los niam yeej ua txawv txawv kawg nkaus li thiab. Ces tus tub thiab tus leej txiv nrog rau tus nyab lawv thiaj li khiav khiav los tsev. Thaum los txog ntua pem tsev pem no, ces cov neeg hauv zej hauv zos mas lawv ntshai tag yeej tsis kam muaj leej twg mus nyob hauv tsev. Lawv cia li nyob nraum zoov tus twg los tus ntsej muag puas tag tias, Ub, lawv ua cas pog Paj Cai cia li ua tib tug neeg zoo li ntawd? Ces thaum tus leej txiv lawv txog ntua ces lawv thiaj li hais rau yawg Paj Cai tias, Paj Cai, koj mus dab tsi ib hmo tav tsam no koj mam li los txog rau ntawm koj? Yog koj los lawm no ces koj ncaj qha mus saib koj poj niam, mus nrog koj poj niam tham seb koj poj niam mob li cas. Ces Paj Cai thiab tus tub Xeem nkawd thiaj li nkag nplho los hauv tsev, thiab muaj ob tug kwv tij thiaj los txog tsev thiab cov poj niam lawv thiaj li lawv qab los zom zaws. Los txog ces yawg Paj Cai tus poj niam yeej cia li ua tib tug qhov muag hle hlo qhov ncauj zij tag, ho yeej hle tus nplaig ces yaim pem yaim nrad, ho yeej taw tes pem taw tes rau nrad ua tib lub qhov muag hle hlo. Yawg Paj Cai los txog ntua thiaj li teb ob peb npuag rau, Koj niam, yog ua cas rau koj? Los tus poj Paj Cai ntawd yeej tsis teb hlo li thiab. Tam sim ntawd xwb ces tus pog Paj Cai ntawd txawm cia li tsaug zog kiag lawm. Ces lawv yeej hu ces tsis teb li lawm, tiam sis tus pog Paj Cai no sia yeej tseem tsis tau tu thiab. Ces yawg Paj Cai thiaj li nug cov nyab tias, Nyob li nag hmo nej ua dab tsi noj, thiab nag hmo nej puas hnov koj niam nroo mob li cas? Ces cov nyab tias, Ab, yeej tsis hnov li thiab tiag txiv. Peb los txog ntua ces peb ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho ces peb cia li pw lawm xwb. Pw pw txog li ib tag hmo ua cas hnov ua kib dawg di dawg di dawg, thiab cuag li muab lub txaj yuav nqa xwb. Ces mam li tau teeb xauj ces niam twb txhav txhav lawm, thiab niam cia li ua tib tug tes taw ces ua nruj nriaj li ntawd lawm xwb. Ces thaum no cov nyab mas ntshai kawg nkaus li na. Ces lawv sib tham tib me pliag ntawd xwb, ua cas tus pog Paj Cai tej ntiv tes ntiv taw ces txawm cia li dub dub thiab txias zias lawm. Lub taub txiv ntswg los dub dub, tej qhov muag los txawm cia li dub dub. Ub, ua cas yuav mob txawv tag npaum li no lauj? Puas muaj leej twg paub hais tias yog mob li cas? Ces thaum no thiaj li hais kom ib tug txiv neeb uas txawj txawj ua neeb tas kev, kom tus txiv neeb ntawd cia li tuaj ib thaj neeb saib seb ua cas xwb. Ces thaum no tus txiv neeb thiaj li tuaj nqis neeb lawv teeb thaj tsuag tsuag rhaub tshuaj kab yeeb hlawv xyab los ntawd tsuag tsuag tag nrho. Tus txiv neeb thiaj li nce thaj ua neeb kiag tib pliag, tus txiv neeb mas txog siav qhi xwb, nthe nqho thiab ntxias npaum ub npaum no. Tus txiv neeb rov qab nqis los txog, tus txiv neeb thiaj hais rau tias, Ub, zoo ib yam li pog Paj Cai no tau mus ntaus phooj ywg nrog rau leej twg mas tsis yog tib neeg lawm, es zoo nkaus li lawv cia li los coj pog Paj Cai lawm sub, mas txawv txawv kawg nkaus li tiag. Ces thaum ua li no tag ces lawv thiaj li hais nug tus txiv neeb ntawd ntxiv hais tias, Yog li ntawd peb yuav ua li cas? Tus txiv neeb ntawd thiaj li hais rau lawv hais tias, Nej cia li mus rho tsuag tsuag nqeeb los ua peb tug muaj zeej, nej cia li muab khaub hlab liab khaub hlab ntsuab khi rau, nej cia li npaj ib lub fwj los thiab lub hau kom khov kho ntag, es nej muab nqa los rau kuv na. Es kuv ua neeb nyob rau ntawd ces nej kav tsij npaj kom tau ib tug os dawb thiab muab cov ntshav coj los ntim rau hauv tib si, muab pleev rau tib si. Kuv txhib thaum twg no ces nyob nej cia li tsawv nkaus cov ntawd coj los so tsuag tsuag pog Paj Cai ces nej muab ntsaws nkaus rau lub fwj ntawd. Lub fwj no mas yuav tsum yog lub fwj kom qhov loj tsawv tsawv, es muab cov muaj zeej ntsaws tsuag tsuag rau hauv ces nej muab pav tsuag tsuag kom khov khov. Ces nej cia li coj mus faus rau puag nram qab zog tej qhov chaw uas dej txaus txauj, nej cia li muab pov rau hauv xwb, ces muab av npoog npoog rau. Ces thaum tus yawg txiv neeb no hais li no tag nrho, ces lawv thiaj li ua ib yam tus txiv neeb ntawd hais. Ua neeb tib me pliag ntawd tag nrho ces lawv ua tsuag tsuag li ntawd tau peb hnub rau tom qab, ces pog Paj Cai nws kuj hnov, pog Paj Cai kuj rov qab los nyob pom kab tib. Pog Paj Cai thiaj li tham qhia rau pog Paj Cai tus txiv tias, Koj txiv, kuv tsis tau tham qhia dab tsi rau koj xwb. Ob peb hnub uas dhau tag los no, kuv tau mus muab pos teev taum nyob rau puag tim ntug zos tid, mas kuv tau pom qee yam dab tsi txawv txawv tas kev li, es kuv tsis tau tham qhia rau tub neb xwb. Es neb mus yos qhov twg mas neb tsum tau ua zoo saib na. Ces tus pog Paj Cai thiaj li qhia ib yam zuj zus ib yam zuj zus. Ces yawg Paj Cai thiaj li tau hais rau tias, Pog laus, ua cas koj pheej yuav mus pom tej yam zoo li ntawd, thiab ua cas koj pom koj tsis qhia rau kuv ua txiv li, es koj cia li cia koj muaj mob ntsuj ntsuav li ntawd? Ces pog Paj Cai txawm tias, Koj txiv, twb yog kuv xav qhia los kuv tsis tau luag qhia kuv thiaj tsis qhia, thiab tsam nej xav li cas xwb. Ces nyuam qhuav tham li ntawd, nyob li hmo ntawd tsaus ntuj kiag xwb, ua cas pog Poj Cai rov qab hnov tes taw nrov nrij nrhawj dua. Yawg Poj Cai pw pw tsaug zog, ua cas hnov nrij nrhawj ho txhav qhi. Yawg Poj Cai thiaj li sawv tsees los xauj, ces niag pog Poj Cai twb tuag tib tug qhov muag dawb lias lawm. Ces thiaj li tsa cov tub thiab cov nyab sawv los txog ces pog Poj Cai twb tuag lawm. Ces mam li muab pog Poj Cai coj los tu zam, ces tib tug tes taw mas leeg nkaus tu tag caws tas li. Lawv muab pog Poj Cai coj los ua dab ua qhua tau muaj ob hnub, hnub ntawd ces yog hnub qua txwm ntag. Kev neej kev tsav sawv daws tuaj txhij tuaj txhua, pog Poj Cai yeej tuag tib tug zoo zoo nkauj, ntsej muag daj ntxiag xwb. Ces sawv daws nyob nyob zov hmo nyob li hmo ntawd, twb ib tag hmo tav tau li thaj tsam 3 moos yav sawv ntxov ntag. Ces txiv qeej txiv nruas twb yuav npaj sawv los mus ntaus nruas ntawd, ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li nrhij nrhawj nrhij nrhawj nrhij nrhawj. Ces lawv ntsia nkaus ua cas nrov nrij nrhawj nrij nrhawj pem tus nees pem tuaj, zoo ib yam li yog tej xyoob ntawd nws ua li cas lawm. Ces lawv hnov nrij nrhawj nrij nrhawj ntawd zoo nkaus li cov ncauj uas pav tus neeg tuag ntawd, zoo ib yam li nws txam los puas sis nws plam rov qab. Ces lawv thiaj li tias, Ua, yog ua li cas rau pog Poj Cai? Nws yog Poj Cai mus xauj xauj tag kuj tsis muaj dab tsi thiab. Lawv rov qab los zaum sib tham zom zaws. Ces cov neeg twb sawv zom zaws, ib txhia twb sawv sib hu zom zaws tias yuav los mus ua tshais noj. Ua cas tam sim ntawd kiag xwb ntag, ua cas nrhij nrhawj lawm plawg, ces cov ncauj ntawd txawm cia li tu zom zaws. Ces pog Poj Cai cia li sawv tsees tib tug uas dub nciab ho tib tug ntsej muag hlau le, ces cia li tawm plaws ntawm qhov rooj ntag. Ces thaum no cov nyob hauv tsev ces lawv ntshai ces lawv cia li vau hlo ntawm ntug cub, pog Poj Cai txawm cia li tawm plaws tib tug txhav nrees tawm plaws nraum zoov ntag. Lub sij hawm tawm plaws nraum zoov ces cia li los nres kiag rau ntawm ntug cub kiag ntawm ntug qhov rooj ntawd. Ces Poj Cai thiaj li tsawv nkaus tau txoj hlab se, ces muaj ob tug kwv tij Hmoob nyob sab tom ntej tsawv nkaus tau txoj hlab se thiab, txoj hlab se yuav luag plam. Ces pog Poj Cai cia li los sawv tib tug ntsej ntsees rau ntawd, yeej tsis ntsej muag yeej tsis ua li cas li, tiam sis ua li cas los sawv tib tug ntsej ntsees. Ces thaum no lawv mam li pom zoo nkaus li yog muaj ib tug me nyuam ntxhais, nws cia li khiav tawm plaws ntawm qhov rooj rau sab tod lawm, mas ua rau tib neeg mas ceeb zom zaws thiab qw zom zaws, aub ces tom vig vig voog voog xwb. Ces Poj Cai thiaj li hais rau lawv hais tias, Cov hluas, nej cia li sib pab los muab pog qhau tam sim no soj. Ces cov kev txwj laus neeg, cov neeg tuaj zov hmo, lawv thiaj li muab qhau kiag, ua cas pog Poj Cai rov qab yog tib tug zoo li ntawd xwb thiab. Lawv thiaj li rov qab muab coj mus pam rau saum zoj tsuag tsuag rau saum tus nees, ces ua rau cov tib neeg mas ntshai tas kev nkaus li. Lub nruas ces ua rau nws twb li luag vau rau ntawd. Ces cov txiv qeej txiv nruas mas lawv ntshai li ntshai tshee li tshee xwb, txhua txhua tus ces zis tshuav los hauv ris. Lawv mas cov quaj los muaj ntag, lawv tias, Ua cas zoo no lauj? Ces thaum no ib tug ntawd thiaj li tias, Kuv pom khav khav lawm ntag, zoo ib yam li muaj dab tsi los mus tsa no xwb. Rau qhov tias ua cas thaum pog Poj Cai sawv los txog ntua mus kaum ntawd, ces txawm cia li pom ib tug me nyuam ntxhais loj siab ntshua thaj tsam li 8 xyoo ntawd, txawm cia li khiav dub nciab hla plaws rau sab tod, hnav ces khaub ncaws khaub hlab rau tod lawm. Mas ntshai tsam yog dab poj ntxoog los nkag nws lub cev, los puas sis dab poj ntxoog los tsa nws ntag. Ces ua rau cov neeg uas tuaj zov hmo ntawd mas lawv mas ntshai tas kev li na. Ces twb kaj ntug pom pom kev ces ua rau nrha theb thoob plaws lub zej zog ntawd. Ces cov neeg yeej tsis tau luag tuaj xauj hlo li. Ces cov neeg lam muab tso rau hauv tsev xwb mas sib tw nyob nraum zoov no sib sab laj zom zaws tias, Ub, yuav ua li cas lauj, zoo li no lawm. Ces muaj ib txhia thiaj tias, Yog li ntawd ces muab kwv tawm tuaj mus rau tib me pliag saum no xwb ces tshuab qeej tsuag tsuag tag nrho muab kwv coj mus faus. Ua rau cov neeg hauv zos mas lawv ntshai tas kev nkaus li. Ces lawv thiaj li ua tib nyuag pliag zoj uas hnub tawm xwb, ces lawv txawm cia li coj tus pog Paj Cai ntawd tuaj mus tswm tshav. Ces thaum coj pog Paj Cai tuaj mus tswm tshav, lub qhov ncauj mas zij tag li, ho ntsej muag mas xiav lus ci nplas xwb, cuag li cov qos kub hnyiab xwb, mas ua rau lawv mas ntshai tsis ntshai li na. Ces lawv ua tib me pliag hnub qaij nroos tim roob xwb, ces lawv txawm cia li coj pog Paj Cai coj mus faus lawm. Ces lawv tom qab lawv faus tau muaj ob hnub ntawd, ces pog Paj Cai thiaj li los ua npau suav rau pog Paj Cai tus txiv hais tias, Koj txiv, twb yog dab los nkag kuv es kuv thiaj li sawv ua rau nej ceeb tag lawm. Tiag tiag kuv yeej tsis xav ua tej yam tsis zoo rau nej cov niam txiv tub, tiam sis twb yog niag tsov tom ntawd los ua rau kuv, nws muab kuv tsa kuv thiaj li los ua li ntawd rau nej ceeb tag ntshai tag li lawm. Ces pog Paj Cai txawm los ua ib zaj npau suav meej meej tas kev li ntawd rau yawg Paj Cai. Yawg Paj Cai thiaj li tham qhia rau cov tub, ua cas tau kiag muaj li peb plaub hnub rau tom qab xwb, nyob rau puag nram pog Paj Cai lub ntxa nrad, ces txawm cia li pom khawb ib pawg av tshiab tshiab tas kev nyob rau sab tom ntej thiab. Lawv thiaj li sib nug zom zaws hais tias, Ua cas nram pog Paj Cai lub ntxa nrad twb tsis tau muaj leej twg tuag thiab, es yog nej mus faus leej twg rau sab tod? Ua cas ntawm pog Paj Cai lub ntxa sab tod mas muaj ib lub ntxa tshiab khiv nyob rau sab tod, rau qhov puas poj cai lub ntxa mas nyob rau puag nram qab zog. Ces lawv los tim teb los ces lawv tuaj tim no ntsia ces pom ob lub ntxa. Lawv thiaj li hais rau cov tub thiab hais rau cov neeg hauv zos tias, peb cia li mus saib puas poj cai lub ntxa saib yog li cas tiag. Ua cas nyob rau sab tod hnub peb faus faus ib lub xwb, ua cas muaj ob lub ntxa nkaus, es ua li yog muaj leej twg ho tuag thiab hauv peb zos no. Ces ua rau cov neeg mas ceeb tag li na. Lawv thiaj li rov qab tuaj mus saib puas poj cai lub ntxa no, ua cas ntawm ib sab ntawd txawm muaj ib lub ntxa yeej tsis txhim zeb, puas poj cai lub mas txhim zeb qis qis tsawv tsawv. Tiam sis lub nyob rau ntawm ib sab ntawd ces yeej tsis txhim zeb li ntag, yeej ua tib lub ntxa kheej kheej ib li lub pob caug luaj ntag. Lawv thiaj li ncig mus rau sab pem no muaj ib lub qhov luaj nkaus li caj npab nkag mus rau hauv. Lawv ntsia ntsia ces ub, tej zaum muaj dab tsi txawv txav ntawd lauj. Ces lawv mas ntshai tsis ntshai dhau ntawd los tau muaj peb plaub hnub rau tom qab xwb, ua cas lub ntxa ntawd txawm cia li pawv tag tib si lawm. Ces lawv thiaj li paub hais tias yog tus pog poj cai no mas ntshe yog dab los mus tsa los mus coj nws lawm. Es tiag tiag lawm qhov uas nws pom thiab yav tag dhau los ntawd, nws ua li ntawd ces twb yeej vim yog muaj dab tsi los mus tsa los mus coj nws. Es cov uas noj noj nws cov taum paj ces zoo nkaus li yeej ua npau suav yuav luag txhua tus li, mas ua rau lawv lub zos no mas ntshai tas siab nrho. Txog rau thaum kawg lawv thiaj li tau ua ib thaj neeb uas loj kawg nkaus los mus quas dab. Vim yeej yog hais tias nyob rau ntawm lub zos ib cheeb tsam ntawd nyob rau puag saum dawm saud, muaj ib co ntxa nyob rau saud ho heev tag kev. Es ntshe tus pog poj cai no nws mus yos yos ces ntshe nws thiaj li mus ntsib mus pom mus raug, es thiaj li muaj tej yam txawv txawv li ntawd tshwm sim na. Es zaj no ces kuv muab tham coj los xaus tseg li no xwb, yog ib zaj uas tshwm sim txawv txawv thiab txaus ntshai kawg li. Es zoo li cas ntawd los vam thiab cia siab tias tsoom mloog sawv daws muab mloog yuav kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus thiab. Es kuv muab tham qhov twg ho tsis zoo lawm los nej cov mloog sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus tham nawb mog. Es peb mam li npaj siab cog ntsws los koom mloog nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej. Nyob rau zaj no ces foom lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus, kom mus khwv noj khwv haus, kom tsuas tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, kom tau kev noj kev haus nchuav ntws. Es kom peb cov niam cov txiv, kom peb tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg, nrog tej mab tej suav khwv nyiaj khwv txiaj los kom peb tau nrog tej mab tej suav khwv nyiaj khwv txiaj. Es txais tos peb lub xyoo tshiab uas yuav los txog tom ntej no, kom peb muaj noj muaj haus nchuav ntws, peb tej kwv tej tij tej nkauj tej muam yuav npaj tuaj saib peb, peb yuav mus npaj saib lawv. Es kom peb pluas noj pluas haus muaj tsis tu ncua lawm yav tom ntej nawb mog.